Man thiɔ̈kë, na raan cï lɔ wën thɛɛr, ke buk jɔ cɔɔl man, ee nyin ë Ketha, ku ke Panɛɛr aye dït, ke ka buk yiën wut Dacuek. Na nɔŋ raan ë wëu, ke ka yök bï ɣɛn ka bï bɛ̈n tën. Sorry for that one. Raan ë këc thiëëc ɣɔn thɛɛr, raan ë kaai dhuk ë luöi të thiëëu. Ku jë paan atɔ̈ rïïr rïïr alë. Ë jɔkë. Okay. Raan ëbɛ̈n sign aye na ke Khartoum, ku na raan ke Khartoum Duk. Mama yen, yen man Aruai, ë diŋ Aruai ba, tï man Nyalat, wek kuɔŋ, by the way, Nyalat ë cɔl Aluet. But acï dït ke Nyalat, there's no day ba cɔl Aluet. So aca lɛ̈k Nyalat wan acïn kööl cɔl anïn Aluet because acïn nickname acï kën ŋic. So, ë kënë kë tɔ̈u. Mama yen, ë mɛnh nyan paan Yuɔ̈t Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku kɔc kɔ̈k de, ë cɔl Gɔn Diŋ Malual. Nyarweŋ paan Diŋ Malual. Nyarweŋ atɔ̈ tënë, ke cï bɛ̈n, ke ke ye näär akeer thar. Raan cï bɛ̈n tënë, cïn ë mɛnh de bɛ̈n, ku ke ë nyan nɛ̈ɛ̈r ë mama yen, ë nyin kënë, ë nyin Abajɔŋ Ajɔŋ Akur, by the way. But Abajɔŋ Ajɔŋ Akur acï lueel ë nyin kënë, ayïn kɔ̈k kɔ̈k dï, Agɔn Diŋ Malual. Agɔn Diŋ Malual atɔ̈u kɔ̈k kɔ̈k akeny Agɔt, atɔ̈u nyan wën, ba tï cɔl Adiɛr Col Leek. So Adiɛr Col Leek atɔ̈u nyande, nyande yen abï nyin kënë luɔi represent ke yen näär akeer thar. Malë na ya bɛ̈n, la wïc ba den. So yen nyande, Adiɛr Col Leek, aye cɔl nyande, ë Deŋ Manyɔk. I think Manyɔk Deŋ Yak. So nyande, ë Deŋ Manyɔk tɔ̈u, ke yen abï nyin Agɔn Deŋ Malual, ke yen ë kɔ̈k kɔ̈k mama yen, yen abï luɔi represent, ë të cï ke rëër thïn arëët dït, ë ciɛɛŋ yen adït arëët näär, ruääi acï mɛi, but acï ciɛɛŋ apɛi dït, aŋicku wään tɔ̈ wek Kakuma kɔc ke paan Deŋ Malual aa bɛ̈n baai paanda. So yïn nyande ku tɔ̈u ke yïn nyan Adiɛr Col Leek yïn bï bɛ̈n. Ku yen ë nyindun kënë ke we Duk en näär akeer thar. Because Nyalat ëmɛn nyan ë ɣöl. Ku kɔ̈k kɔ̈k de ye Nyarweŋ. Ku Nyalat duɔ̈th that we cɔl Aluet, rin gɛɛr yen ye cɔl kënë, ee ɣöl duɔ̈ɔ̈r. So, we Duk en anyway. But ë rɔt ke ba cuk ku be jɔ̈ŋ too much. So, nyande ku tɔ̈u ka bï bɛ̈n. Nyande ke cɔl nyande, Deŋ Manyɔk. Ë nyan Adiɛr Col Leek. Adiɛr Col Leek ë nyan nɛ̈ɛ̈r mama yen. Malec, an bɛ̈n wën acï gäu mat, because president of Koi Wony Amara. Yeah, rin kiɛn cɔl Duɔl Mɛn, Duɔl Mɛn Deŋ. An mony Dacuek panu. Ku Maketh Maŋɛn, Biar Deŋ Biar. Ŋɛn cɔl Duɔl Deŋ Mɛn, Duɔl Mɛn Deŋ Biar. So, në ke rɔn ja kaun Maketh. So, anyway, we could do introduce. Ee yen, an raan kääc tënë, an ee cɔl Abiɛr Duɔl, ke Lei, Lei Deŋ Malual. Ke kääc ɛn tënë, ka ŋac mïth. Ku kënë nyandiɛn tueŋ yen ë kääc, wën yen cï cɔl nyande Deŋ Manyɔk. But yen acï ruääi, acï lëu bï ŋic, acï lëu bï kueen apiɛth. So, kë cɔl kääc tënë, ɛn kuny mony Aluet guɔ̈p. Ku ka ŋath abɛ tïŋ ëköölë. Ɣɔn na lëu röt ka lëu rɔt ku ajäl nhial ku ba tïŋ raan ë wïïr ëdë. Kë cï rɔt jɔt wun thɛɛr, ë lɔ̈k ba jɔ ba tïŋ. Okay. Yen ë ruɔn kɛ̈c wok tënë. Cï ma wun can luel an cɔl Adiɛr Cuɔl, cɔl Aleek Leŋ Deŋ Malual. Ku ruɔn kääc ɛn tënë, ë ruɔn Agɔt. Ku yen abï Nyandeŋ jam thïn, ku Nyandeŋ ariëc kënë alöt, ku ë nyandï. Acan bä rɔt man ë, ke ɛn ë Nyarweŋ Mony Thiaŋ, Nyarweŋ raan ë cɔl Deŋ Manyɔk Deŋ ya, yen anɔŋ Nyandeŋ yen kääc tënë ëköölë. So Agɔt ku Leek, ku Akuur ku Agɔt, ku Pakalɛ̈ŋ, ku Malual, aa dhetem, ku aa mïth ka yen Akuur. Ku keek, Agɔt yen acï jɔ bɛ̈n athiak, kɔŋ ŋö. Yen anɔŋ Apajɔŋ Ajäŋ, ku yen anɔŋ Ayen. So ruɔnë, ee ruɔn piɛth arëët, ke ruɔn mit wo piɔ̈ɔ̈th, ke ruɔn ë lui wo grow up together. Wo cï dɔc rëër wën aa yen since we was kid, bï wo bɛ̈n paan ë kawaja kënë. So wo ke dït together, wën ë paan Akeny Agɔt, baba ye luaŋ Akei yïlë, ku yïk luaŋda. So wo kïn kɔn puɔ̈k. Man kïn wo kɔn puɔ̈k, aye wo tïŋ ë ruɔn mit arëët wo piɔ̈ɔ̈th wo paan Deŋ Malual. Ana cɔk mɛi, ku cɔl wo ke wo kääc nyinde. So microphone ba yen Nyandeŋ, yen Nyandeŋ Deŋ Manyɔk, kënë nyan thiin mäthë. So ku we ba ke jɔ waan, ku na ye raan ku cɛɛn nyan ka wun cï rɔt lueel ku kënë yen Nyandeŋ kai. Thank you very much. Shukran. Yen, kë kën guɔ jam ya dɛ̈ŋ, Maketh abï nyuɔ̈th yïn ëlë. Na ba yök ë tɔ̈ raan, Maketh abï nyuɔ̈th yïn, bï bɛ̈n. Rɔt cuɔt ëlë tueŋ. Raan bɛ̈n man, ee raan bï ke man yïn tueŋ yïn kedhie, yïn aba cɔɔl yïn, ku bï bɛ̈n yïn ë thöc. Däu aya läŋ, däu aya bɛ̈n däu, aya col riääk rou, aya yïk kɔɔr ŋö wun dït ëbën, aya pïïr Manyɔk, aya yïk pïïr Manyɔk. So yïn awal nyan kɔn yïn kën cɔŋ tïŋ, miɛt wël tɔ̈ raan bä yïn kën tïŋ. So nyin kënë, ee nyindu, ee yïn nyan apïïr Manyɔk. Ke yï ye tik ë guɔl wɔ ya ruɔn ku, na tɔ̈ ke yï bɛ̈n, yïn awal nyan kɔn. Raan bï bɛ̈n ëdën cï aludï thök ëmën thiɔ̈k. Ë wën määth Peter, yen ke bä raan de kuany nɔm, ku bï bɛ̈n jam ë nyin ei. Na ye Peter en bɛ̈n jam, ke ka yuk welcome. Yen ke raan kɔ̈k bï bɛ̈n next. Kaman alëu arɔt cuɔl. Ee yen wek kaman wek cak muɔ̈th, në rin ke wut Ayuäl, ku rin ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ka ke rëër wok në ɣɔ̈l yic në ëköölë. Rinkï, acɔl Peter Adöök Kër Mabiöör, ɛn muɔny Ajuɔŋ, nyin yen kääc an thïn ee nyin ë nyïïr, nyïïr ke Bul Bol kedhie. Aye raan yen kääc an nyin ë yic, yen cï abɔ̈ tëde, aye kë cɔl ke ye wai wai den, man mïthkiɛ̈, abï bï la wëët. Yen ka kääc an nyin yic, ke nyïïr ke röt diɔ̈ɔ̈r kedhie, acak mat yic në thaarë, ee nyïïr kuetkë, nyïïr pan Pajiël. Acak mat yic në yenyïrë, ale jam dïït ye bï kɔc bɛ̈n rɛ̈m ke nyïïr kɔ̈k kït jam në yeköölë, abï këdan ë yekööl bï kɔc bɛ̈n abï bä lueel. Yen yïn kaman, yïn ka bä pɔ̈l acän bä rin ku bä ke lueel. Yen kaman, rin ke cɔl Awäŋ Dääu Sunday, an kɔn ŋɔ̈th pan Biöör. Ku nyin kääc an tënë, an cɔl Awäŋ Akë, kɔn ŋɔ̈th rin. An nyan wɛ̈i Aluɛn, Aluɛn bï ŋaar wei, so yen rin kääc an tënë. Ee nyin wäär, bal bï a nyin wäär lɛn madam, kɔc wäär lɛn madam, which is yen ma. Apiɛth arëët yïn ca leec. Kë ye bï wɔ lɔ thïn, kë ye kɛ̈ɛ̈c wɔ, wɔ kɔc wɔ cï bɛ̈n ë ɣɔn yic wedhie, go ya we dhiau kɔ̈k kë bä kɔn lueel, ee kë cï rɔt miɛt piɔ̈u. Kë cï wɔ bä mat ë köölë, de raan ë cie lueel ɣɔn ë dhaman ë cï rɛɛc cï wɔ yök. Ku raan lueel man adek yen, na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ka bï wɔ bac amat paan Deŋ Aruɔi këpiɛth. Këpiɛth aya yɔ̈ɔ̈c cï Maketh acï dhil piŋ. Ku ye ka cï looi, ye ka cï dhiɛl ë köölë. Ku cï mat në ye köölë paan Aruɔi Bol këpiɛth. Kënë alëu bï wɔ Nhialic dhuɔ̈k leec. Ku bï ka piɛth bï ke cök aa kuany yï ya. Nyan thiin cɔl Aduɛ̈t ë lɛɛc ëya. Cän acï kueer bï kë piɛth bɛ lueel paanden, ba thiɛɛi bɛ döŋ paanden acï looi. Raan ë cɔl Maketh abï baai tënë ke mɛnh thiin koor. Ku we cï luɔi ë ye kuat ë ye looi wään or culture, acï nyuɔɔth. Ëmënë mɛnh dɛ̈ daai tënë, abï nhiaar acän bï këde ba looi miäk cï kër Maketh. Kënë ke kë piɛth arëët alëu bï wɔ Maketh alëu buk leec. Kë ye tɔ̈u ë nyïïr, ke yï kïn kɔŋ jam, ë kɔc ë ɣai röt gam. Cän na cï bɛ̈n wïc nyan ë gɔ̈k këde yen wïc bɛ̈n në kɔc dït yic, ku lueel nyan kaar ba thiaak akï. Ë nyan ë kur ë nyin, ë ka cïn kë bï kɔc në ɣöl yic. Na cï kuat wïc gam, yen ka cï kɔc bɛ̈n në ɣöl yic në ye köölë. Agam acï rɔt looi në kɛm kë bɛ̈n kerou. Paan ë Bur Bol, ku paan Aruɔ̈n ë Bol. Kɔckë acï ruɔi acï rɔt gam ë kɛmken, ku cï ku bɛ bei. Kë piɛth le tɔ̈ thïn aya, ku ka ca tïŋ wun piny tënë, ku jɔ ya kɔc ruɔi aŋickë. Yen Maketh, aye cɔl Maketh Bur Bol. Diŋ na ruɔi, aye cɔl Aruɔ̈n Bol. Dɛ̈ raan dɛ̈ yen ye cɔl aya, paan Bur Bol, ë raan cɔl Adiɔ̈ɔ̈r. Ku diɔ̈ɔ̈r ɛn ke bɛ lɔ tɔ̈u, ke yen man Diŋ Aruɔ̈c. Ë kɔckë, acï Nhialic acï ke man nïïm ku rïïr ye ke cä ɣɛn rin tök. Ëna lɔ Nhialic ku le ke miɔɔc raan miäk, ku lɔ raan lɔ cä, ke ye raan cɔl Bol, ke ka bï Maketh abï ya run ke këde ëbën, acän ë bäär moc yen ke rin ke ke jɔt. Të cä ye lɔ bei ke rin ke Pareŋ, lɔ bei ke ya diɔ̈ɔ̈r, ke ka jɔt aya dɛ̈k ke këde. Na la nyïïn pɛn miɔɔc, ka bɔ̈ jɔ bɛ̈i rin, bɛ̈i rin kën ke mat. So kënë abï tɔ̈ ya ku ka thiɛɛi në man cï kɔc ke yiic mar, kɔc thöŋ, ye yen ka ya rɔt ëbën ka ye röt gam. Kënë acïn en këdïït yen buk lueel, yïn kaman. Na ba jɔ yɔɔr roor ke kɔc ke ye röt gam, ago gut bï rin, bï röt gam, ke ka ba jɔ piŋ lɔŋ yïn. Aca ke lɛc yɛn, acïn kuɛɛr däŋ ë kan bɛ yen thïn. Can aluɔt, ku cï kɔc bɛ̈i tueŋ, ku kɔc bɛ̈i kɔc dïït, ku kɔc anyuc kööl cït kën, kööl cïn kööl, ku kɔc maan nïïm, ka cïn dël ë ben raan cï rɛn yen thïn. Ee kueer wën cä aluɔt, cï nyuɔɔth, cï nyuɔɔth wook, yen bï wo ca thïn ëbën. So yɛn kë bï luɔt wek ë miɛt piɔ̈u, amit piɔ̈u, kë piɛth cä aluɔt cï looi, cïn wo bɛ̈i të cït tënë köölë. So, cïn rɛɛc Maketh, wo Maketh aŋiɛc. So, aluɔt ya yïn Maketh. Jɛ le yen ke gäm raan ŋic raan kën, ku cï yen ku yï cï thok köl, acan bä lueel yen ke rɛɛc, ke dï jɛ yök wa thiëëc wën cä wa thiëëc yïn wën ɛn acan, de kë meth acï mony dɛ ke cï bɛ lɔ bɛ̈i wël miäk kɔc nïïm. Asa kë piɛth cä looi, ee kë bï nyan dɛ̈ bï mony dɛ̈ bï lɔ bɛ̈i miäk ke we thiëëc ke ɣa daai ke. Na lek bɛ̈n miäk ku ya gam wä ya, ka cï mïth acï bï ba jiɛl piɔ̈ɔ̈th röör. So kënë yïn ca lec arëët, në luɔi yen ca looi. Thank you. Yïn cuk lec. Raan dï wun bï bɛ̈n, ee nyin raan wun ë määth, nyin ë Victor ë ka bɔ̈. Ee yïn Victor bï raan bï bɛ̈n jam, nyin ë cï ye yïn bï bɛ̈n jam, ke yïn ë ɣɛn bä. Ku na thök raan ë määth, ke raan bï bɛ̈n ë cök, ke nyin ë wac dït, nyïïr dït kuɔm den ë wacda. Makër ë kɔc wäär ë jör wun ë da jaŋ de, a woi Makër wun a cïn jaŋ de, ai Mariar ë ba thiɛɛn a wa. Dɛ̈t yïn ayum madunde, cï dɛ̈t kɔc ba yum de. Rɛ̈n yen ë Bor, a kuany ma gɔ̈k, cï dɛ̈t kɔc ba, a woi Makër wun a cïn jaŋ de, ai Mariar. Ai Makër wun ë kueeda, ai Mariar ë ba thiɛɛn a wa. Dɛ̈t yïn ayum madunde, cï dɛ̈t kɔc ba yum de. Rɛ̈n yen ë Bor, a kuany ma gɔ̈k, cï mɔɔc ma nyuɔ̈th dït kɔ̈k. Makër ë kɔc wäär jur, wɔt, kë ba lueel akï, an cï jam, an cï nïn ka bur. Thaar ë tïŋ cïn röt yök, ku thaar de jam tën. Kua wën wan man tïŋ en de nyin cï yök. Röt yök man na röt ku an abï yök. Kɔc de daai dït, a dɔŋ cï dɔɔc ë puɔ̈th. Aluɔi ka yïn nɔm raan cie daai. Wa ba dɔɔc bɛ̈ny dɔɔc ku we tïŋ. Ee yen, Aluɛn Deŋ Aruɔi, an bï rɔt piɔ̈ɔ̈c ba ya cɔl Aluɛn tënë wek. Aluɛn Deŋ Aruɔi amääth, kënë wun dït cɔl Ajuɔŋ. So, mɛnh cï ke juëc kënë yen ka rɔt ëtɛ̈ɛ̈n, atɔ̈ Ajuɔ̈ɔ̈r Aruɔi, ke ya Ajuɔ̈ɔ̈ŋ Abiɔɔŋ, Nyibol Gäräŋ, atɔ̈ ke ya Ajuɔ̈ɔ̈ŋ Nyapic. Akër Makuɔl Dut atɔ̈ ke ya Ajuɔ̈ɔ̈ŋ Abiɔɔŋ. Ee group 7, group 33 yen paandan wän Kakuma, ke ka määth kënë nyan läät. So raan bï bɛ̈n, bï meth ke nyan läät ëbɛ̈n ku raan däŋ kuöc, bï ke luɔi represent Akër Makuɔl Dut. So yïn Akër ku tɔ̈, ku yïn bï bɛ̈n. Am lɔ gal di kërë ke yïn. Acie ke, ada ke lɔ lɔ ŋa. Wurë ni wërkët, mai bɛ̈ny ala, ku bɛ̈ny ke gɔu. Wurë jɔt, wurë ni wërkët. Wurë tɔ̈ ni wɔti, tɔ̈ ni thiani, wurë ya la thi ye ŋa kuni. Wurë ya je, je wurë jɔt, wurë ni wërkët. Mai bɛ̈ny ala, kïr wa ma ya, kïr wa ma ya, kïr wa ma ya, kïr wa ma ya. Ee yen. Thank you. Kë ba kɔn lueel aa rin ke raan ke yïn nyin. Because kë na cie këdiɛ, röt diɔ̈ɔ̈r acï waar wën, ku ka cïn de ca yök. Dhiëndan ee piny thok, piny dit. So, ɛn ke bï taman. Na la da yök bï, ke jak bï, ku na ye wöl ë jëtënë, jak lueel Victor. So, yïn Victor yïn ca leec, yïn ee tunyda ka, tunyda ye tek. An ë tɔ̈ tuny tï, ku an ë tuny thiɔ̈k. So, yïn ca leec, Nhialic kën yïn. Cïn piɛth wun Maketh abï lɔ tueŋ. Ɛn Victor aca ŋic amääth, aŋiɛc through Maketh an Gäräŋ Kuei, ku kɔc ke röt jɔt tɔ̈ Canberra. An abɔ̈ Canberra 2016, ku bɔ̈ yɔ̈k ke rɛɛk ke keek. Ku lueel join kën kën, ku yok cath. Ana yok Victor min thiɔ̈k, from Monday to Friday, ke cï wɔ yök, ma Saturday to Sunday, ke ka yök ke cath kën ɣɛn. Na kën telephone kuany bï yök, aba yök. Ku ka cï telephone diɛ̈ cï looi ënɔɔnë. So raan aca leec, cïn piɛth awën yen. So nyin duɔ̈ɔ̈p alooi, na de wɛ̈t cï la duɔ̈k ke wɛ̈t amääth baden, ke ka ba jɔ dhiɛɛr ë thaadɛ. Ku ka cïn kërɛɛc ba lueel tënë, cä raan acɔl mäth, acïn kë ye thil tɔ̈u. Thiɛɛl ë tuɔl ë bei, but mäth ë raan ë këpiɛth. So yïn, amrit ke lueel an acɔl Duɔ̈ɔ̈r Kuei, wër Bul, Bul Duɔ̈ɔ̈r, an raan ë tuny thiɔ̈k. Ku raan ë tuny tï ke ca muɔc. Thank you. Ee yen, wek ca ke muɔ̈th, wek wut Ayual, ku ruɛi kuɔn, ku mɛth kuɔn, wek ca kek muɔ̈th, wek ca Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ku wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ya dɛ̈, wek ca kek leec, aguɛɛr piɛth ca ke looi, ku Ayual, ku ca ke wɔ bɛ̈i ë community nɔm, bï bɛ tɔ̈ man ŋic wɔ yen. Ku rin ke a raan kääc wën nïïm, an cɔl Akïr Makuɔl Adut, an nyan Ajuŋ Abiɔŋ. Aye, shukran Akïr. Kë buk lueel tënë ke koor. Cän ee kë kɔc kɔ̈k ka lueel, ku ye kë cï gam wun thɛɛr. Acïn kë rɛɛc, ka cï wɔ bɛ̈n tɛ̈n. Ku ka cïn kë kɔɔr wun dhok kɔ̈k, ka cï wɔ bɛ̈n tɛ̈n. Na de kë wun dhok kɔ̈k, ke kën kë cɔk tɛ̈n. So të cï wɔ jɔ bɛ̈n tuɔl ëtɛ̈n, wɔ cï ke kaam wɔ tueŋ. But wɔ nhiɛɛr piny kë, wɔ de yic da, ka cï wɔ bɛ̈n ë thaŋ. Thaŋ ëmääth acï teek. Kënë bï wɔ ɣööc ëtɛ̈n, ee kueer kë piɛth ka bï wɔ. Ka ya luel an, kɔɔr kë piɛth. Ku kë piɛth yɔŋ. Ee kë piɛth cuk tïŋ, yen a luɛl. So luɛl ke kaat rɔt yïn. Ku yen ka bï yɛn tɛ̈n. Ku na de lɔŋ tɔ̈u ka buk jɔl a bï yɛn tueŋ, cän ka ke maath acï thok kööl lök. Ee yen ë ŋic luel wä. Jam acï kɔc wään wun thɛɛr, so kë cɔk bï looi, ee kë wään ye wau, ku kë cï ke bï community nɔm, të bï jɔ bï ŋic la wo cï gam, yen ka bï wo kɔc nɔm thïn. Ku yɛn nyin jam en thïn, ë nyin amääth, cɔn cïn en lueel. Amääth arëët na lɔt, wo cï röt tɔ̈ ŋic thïn, maybe 13 years, ku wɔ Kuɔŋ ruëë mïth. Acuk jɔ bɛ̈n nhial, ku cï kë piɛth cï këde looi, aye mäthde, amit piɔ̈u arëët. Ku acïn kë yan raan en cï gam piɔ̈nde bï rɛɛc kɔc nïïm. Kënë ka wun acï ke lueel wun thɛɛr, ku wo cï röt piŋ, ku wo cï gam. Ku so ka en mäth alɔt amit piɔ̈u arëët, cän cï Maketh cï bɛ̈n, ca lɔt bïn thiic ë piɛth, ë piɛth. Ë thiic piɛth yen an bïn thiic. So acïn këdï ba lueel, ku an cï jai anyway. So an cï gam ka ye mäth alɔt. Wun bï kë jai bɛ̈n. Acïn ba bɛ̈n, ba bɛ̈n. Mony Ajuɔŋ. Ajuɔŋ naar ë mac ë piny ɣööt, mac, mac, oi, mac. Raan da luɔk ë keek këde, Ajuɔŋ ë nɔm dhïc abac abac yo. Tök anhiaar kë yan mony Ajuɔŋ. Ai, raan ëbɛ̈n man ke wac dït, luel alër ma luel yïn ëbɛ̈n. Ë nyindu. Ku wac ë ŋa bɔ̈, na nɔŋ wac cɔl lɔŋ ŋë, ŋa kɔɔr buk dɔc looi dhamanda ka cï thök ke ye thaa thiëëu, ku ke ya thaa thiëëu ke diäär mën. Wo bï ke kuum nïm piny ë ɣöt. Wo kɔɔr buk taan buk päl. Yen, yak jɔ bɛ̈n ku dac ke ciek. Cän bï raan ye bï wël thök dɔc bɛ̈n. Wek cä ke leec raan diɛc bɛ̈n. Kɔŋɔɔr, kɔŋɔɔr, wun dït ë bul ë deŋ acueek acïn ë jat thiaan ë wɛ̈r ë kɔc yai. Kɔŋɔɔr adït ku acïn ë tiɛɛl akuɛi kë mɛn jam. Raan jam tiɛɛl këde pei, wun dït aa ye cɔl kɔŋɔɔr, aye ŋɔɔr ë wun tueŋ. Wok acï toc nya juŋ të ye thɔn jäär, nyin kɔ̈u ma ye lei. Ye lei, abo ye lei, ma ye lei. Ayï thun abuk nyiɛu. La lɔ jur en acï bï thiic aya mɛnh tëno, ma waŋ ë duɔ̈ɔ̈r wär. Na lɔ të mec en acï bï thiic aya mɛnh tëno, ma waŋ ë duɔ̈ɔ̈r wär nek ɣɔ̈k, ma waŋ wundït da kɔŋɔɔr, wunda ka tɔ̈ në wɔ nïïm, wunda ye riëëu cï mɛnh lei. Wunda kɔŋɔɔr aye riëëu cï mɛnh kuur, wunda ka tɔ̈ në wɔ tueŋ, wunda ye riëëu cï mɛnh lei. Ayen ai. So, kɔc tɔ̈ tënë kek aa ye wac, can ke yok mai nɔm ë këdäŋ, ayak man deŋ tïŋ cï bɛ̈n, ke tïŋ col Makur wa wac dië, ë nyan wɛ̈ɛ̈r abaŋ tïŋ. So, wa, nyïïr ka ruɔ̈n Bol atɔ̈ Pawïïr ke gäk. Ee kënë abï yär nyan Bor abï jɔ ŋot ke wɛ̈ɛ̈r cän bï la wën nïm bï la Maketh Bul nɔm. Acän thoŋde aŋot ke niɔp, wek tiŋ col Makur. So ee manda tënɔŋ wɔ, ŋic wek col gäm man wën Pawïïr. So yär naŋ thiin nɔm ke cɔk. Yen wek ca ke leec, wek ca ke bï piny wën. Wek cï ke atɔ̈ piny tënë ku na cï këdäŋ wën acï paan ɛn. So, can tënë ku tënë, aa ka kï bɛ̈n, ka jɔl a yau yau. So, aluel nya läät, ë tiɛŋ muɔɔcdï, ku ka ya yiëc cï bï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r diɛɛr, because ë ɣɛn abï la nyuɔɔc. Ku ya ke mɛnh Aruɔl Bol, mɛnh nyan Aruɔl Bol cï jɔl a yuäär. Ku ya ke kaŋ wën ë wunde lueel, ku lueel, nyan thiin akuɔl Aruɔl ë ya kën. Aya luel kɛ̈n ke tïŋ kuan tɔ̈ tëtï. So, kë ba luel, yeah. Kë ba luel akï, yeah, an cï bï jam arëët dït jam, jam kɔɔr ku bɛ̈ɛ̈r. Yen nyïïr ka Aruɔl Bol aa nyïïr ke ŋuan. Kaide, yen ka Aruɔl Bol ë cɔl Alɛk. Abul acï la. Ku yen, këdäŋ aya waan, wɛ̈t aya ke waan ënë, ye ku bï lueel cän kën jiɛɛm wo nyin nyïïr. So, Alɛk, ku la Abul, ku la Luɛt, ku Kuɔl Mar ë cɔl Aluɛt. So, rin ke man, ke kɔc kɔ̈kde. Aluɛt awën cï lueel tënë, wek paandiɛ̈, nyan ë cak thiaak ë kuat. Because rin ka Aluɛt, Aluɛt aa lɔc Aruɔl Bol lɔɔr, acï Aruɔl Bol acï la tïŋ paan ë ɣöl. Ku jɔl agɔ̈k ë yen. Ë tïŋ tïŋ ɛn Aruɔl, ë tïŋ tïŋ ɛn Bol Aruɔi, ë ka lɔ yen en. Ku ka cï wɛ̈t ke bɛ̈n dhiëëth, ka ŋic paan aa yuäär keek. Aga ke ɣɔn ë bɛ tɔŋ da yuäär ke kɔn ŋɔɔl arɛɛm akë tɔ̈ thïn, ka wɛ̈t ka luɛn aa yööc ke diäk. So, wɛ̈t ɣɔn cï ë luɛn aa yööc ke dhiëëth, aya yuäär bï ke bɛ̈n dhiëëth paan da yuäär. Ku yen ke kuat paan Aruɔl Bol aka. So, akënë bäk lööm ya. Aluɛt ke rou, Alɛk acï thiaak Pawïïr, yen de ɣɛɛr. Yen ata wɛl. Aluɛt, yen maar, acï thiaak ku yen Akuɔl, acï thiaak Pawïïr. Aluɛt, yen man cɔl Makur, yen de tiŋdɛn kääc man tënë, acï thiaak Pawïïr. So, nyïïr ke diäk acï ke thiaak Pawïïr, Abul acï la dhiɔ̈ɔ̈k. So, ke yɛn aluel aya, acï lë bï man gäŋdït, acï lë bï ŋic, because ë nyan ë jur, nyan ë wɛ̈ɛ̈r alɔŋ tïŋ. Ku yen, yïn man gäŋdït, yïn bï jɔl athïn, ku yen ke ruääi ë kaŋ. Wek ca keek leec. Ee yen, malec, dhiɔmdït adɔm. Kɔc aa jam lɔŋ ku lueel raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r kuny mony ë nyaguɔ̈p. Go ku nyuɔ̈th ë thaman wën, ke kɔc kɔ̈k aa lɔ ke bɔ̈ taban. Ëmënë, wo kɔɔr buk mony ë nya, buk bɛ nyuɔ̈th week. Na nɔŋ raan bï bɛ jam de ke liu, ka kën tïŋ, ke ka buk jɔl a nyuɔɔth bï rëët tëthiin. Ku yen, ka man akääc tënë, akɔɔr buk nyuɔɔth abac, ku liɛp ku nyin cäk daai mony ë nya. Kë lueel ë wëëtdun aye lueel Pajiɛɛk, yak pïïr wo. Kë wëëtdun aye lueel Pajiɛɛk, yak pïïr wo. Riëëu Pajiɛɛk de cï riëëu rɔt tïï, luɛɛl ë wën ë wulɔŋ mony bï, wut Pajiɛɛk, Pajiɛɛk daŋ aa jany nyin, ja wo cök cɔl, wulɔŋ mony bï. Thank you. Wek guɛl ë tɔ̈u në tiŋda ka kën ku tïŋ. Tiŋda ka kɔɔr ku cï ma lueel thok. Tiŋda. Ku bɛ̈ny tiŋ ku tïŋ. Tiŋda. Thank you. Aba ŋuɛth dhɔŋ mac ëkën cän wo mer kueer. Akueer, akueer, akueer la jik ŋa. Meri. Cï meri. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Yen, ya ke tuɔ̈n dïït ë tut jɔl ë dhïc cök. Ku kë yan kë la jik lööm ë kueer ë ka jɔku meri cän kɔc ka cï cath thïn na wën ku ka dï cuɔl. Ka të man cï jɔ ya thök ë, guɔ kë la jik guɔ jɔ lööm. Ke mac ŋa bäk jɔ bɛ̈ɛ̈i ku bäk jɔ meek kueer bï wo tek. Kënë yen ka li ya bɛ̈n. Yen acï lueel arëk yen ya ke wac dïït. Anɔŋ opportunity na bɛ̈n mënë wën kɔc yeku baai, Aluɛn Deŋ Aruɛi, piɛth bï rɔt jɔt can bï nyɔ̈ɔ̈k wook ye bɛ̈n. So yen, kënë yen atɔ̈u yen an raan cɔl Maluel Aleer. Ku Ku raan ë dhiëth Aleer, raan ë cɔl Athiëëŋ ë Bun Adeŋ. Yen Athiëëŋ yen ke waidï, jɔ wac ëbën jɔ liep thïn cök. Yen ŋa jɔ Athiëëŋ, ŋa jɔ ye liep gam, ku bï baŋ bï jɔ liep thöl ë kɔc ke dhiëth en. Yen ala piɔ̈u yum arëët raan cɔl Maketh Gur Bol. Ye la ŋiɛc ke ye raan thiin nɔŋ run ke ŋuan. Ku kek ka wën acï ke ŋic kedhie ke ka ye Maketh looi ke tieen, aluɔt akuɔc na bï bɛ ya la tɔ̈i Maraya. Can Maraya Maketh cï kënë cï piɔ̈ɔ̈c ku lueel ye kööl Athiëëŋ ya tïŋ, ya cï bɛ ya la tïŋ nyin në Maraya ke ya tïŋ nyin ye kënë. Kënë ke töŋ yen cï yum piɔ̈u dɔm Maketh. Yen aya dɛ̈ acï bɛ ya piɔ̈ɔ̈c yöör ku ya diɛɛr ɣööt cï man wään ye wek piɔ̈ɔ̈c yöör ku jɔ cool ë diɛɛr ku ya diɛɛr ɣööt ë tïn ku jɔ Maketh jɔ pur ku jɔ tïŋ cök ku jɔ rɔt la tïŋ. Kënë yen ë töŋ jɔ miɛt piɔ̈u. Yen Maketh Gur Bol ë ka wä jak tïŋ yen anɔŋ mäthde, anɔŋ kɔɔr Gäräŋ ku ye jɔk dï wël lɔŋ tï. Wo kɔc mäth thiɔ̈u, wo yɔ looi dï, wo mäth thiɔ̈u, wo cï wɛ̈ɛ̈r ë tem. Kënë yen ë kë cï Maketh acï looi, go wɛ̈ɛ̈r go tem, rɔt bï lɔ lɔŋ tï. Ku jɔ mäth kënë raan cɔl Victor, na tïŋ Victor man ke brother Maketh. Kënë yen ë kë cï wo yum piɔ̈u, lɔ Maketh. Maketh aya dɛ̈t ke ë këriëëc ëbën aye tiit, go ya kërë met, ku kërë kɔc dït, ku kërë ŋa ke daai ke tiit kedhie, kënë ye ŋa ja rɔt jɔt, ku luɛl yen athiɛɛi dï. Acï bï döŋ wei ye kööl cän cök lääu, yen aba jɔl a gam, aba jɔl a puɔ̈u. So, yïn kaman, kë jɔku dhiëëth tënë ke buku jɔ bɛ lueel yen wek kɔc wën nhïïm määrde, ku ye bï kɔc jɔl a thïn kï, yen yïn ja gam. Yen ka bɛ̈ɛ̈i an, kë bï na jɔ rɛɛc, ba jɔ lueel ku yïn Maketh aya tïŋ na cï rɔt jɔt. Yïn cï Maraya dɛ ja tïŋ, yïn ja thiɛɛi dɛ ja tïŋ en kï. So yen, jɔku lɔ tueŋ, jɔku athiɛɛi gam, kënë yen ke këdï ku yïn ca leec në rin ke wun ku wä ku jɔŋdï la jik. Ɛn an bï rɔt raan bï athiɛɛi Nhialic. Wek wun Ayual, wek aca muɔ̈ɔ̈th rin kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r wundï. Jɔl. Bɛn wek muɔ̈ɔ̈th rin wut Padɔl. Bɛn wek muɔ̈ɔ̈th rin Pariŋ. Ku miäk wek rin ke Bol Apiɔ̈u Bol Mony. Ɛn an bï rɔt jat tɛ̈ bɛn cɔl Ayak Majɔk Mardut, ɛn nyan Wau Naar. Ale kɔc aa ke piŋ ke cɔl Ajuɔ̈k Naar, ku ɛn nyan Wau Naar, ë kë path apɛi. Ku ɛn, an cï jat thiaak kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, Padɔl, Pawïïr, raan cä jat thiaak, an tiŋ Col Gam Manyuɔn, ee Col Alɔt, ke jat tɛ̈n wek nhïïm akɔ̈l, Col Makɔɔr. Ɛn, an kac tɛ̈n aköl, ka ye wac. Man muɔnydiɛ̈ aye nyandït, en ë wɛ̈t ke bɛ̈ɛ̈i. Ku pan Bol Apiɔ̈u ke dït apɛi cä lɔ ke waak aköl. Aba bɛ̈n piŋ aköl dɛ̈t, bï bɛ lɛ̈t piny. Ee yen aa wo thou wo, yen acï bɛ gir ya cuk piŋ wedhie. Yen abï jɔ tɔ̈ ya. Yïn kaman. Yen bɛ̈ɛ̈i aa rɔt lɔc aa bɛ̈ɛ̈i piɛth. Ya paan ë dhil. Ku jɔl a man yen bï mɛn, ku jɔl a mɛn cï kɔc nyuɔ̈th, can yen kë ca yum piɔ̈u kek acï bɛ̈n, akën bɛ la cath tëdɛ. Acï bɛ̈n ku jɔl lueel yen, ku ye bï wo tëëk akï, so yïn kaman. Këde gam athiɛɛi, ku lueel kek aca ke thiëëc cök, abï kɔc dït ke yök ala thiëëc. Ayen apath, yïn ë ca lec apɛi. Ɛn acï puɔ̈u miɛt, ku ɛn acï nyin miɛt. Wek kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n aköl acak tïŋ, en wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈n ëbɛ̈n cïn raan cï döŋ wek nyïïr acï bɛ̈n, ë nyan kënë den acak tïŋ. Na ye kë wën acïn Nhialic ka ŋuɔ̈t ka kï bɛ̈n. Wën tëde wek wut Ayual acak tïŋ, en mony an kääc acï guɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Na de ke raan ye cath ke riny cït kënë, ee raan wën kuɔlic, ee ɛn aya gam, ɛn amit puɔ̈u apɛi, ku aca gam, ku bï wun cɔl Ayual ala nhom, kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl aa yen Maketh ala nhom aluɛt. Ɛn amit puɔ̈u apɛi. Ku na cï röt lɔc, ku cï wun dït cɔl kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ku ca lɔc, ke cïn kë yok ku lueel. Wek aa ca ke gam, wek aa cuk ke gam wek wut Ayual. Wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r wek aa cuk ke gam, wek aa cuk ke gam Padɔl, wek aa cuk ke gam pan Bol Apiɔ̈u aköl cït aköl. Ke wek an amit puɔ̈u apɛi dït, ku welcome wek aa ca gam. Thank you. Thank you. Yen wek kaman, yïn ca leec Nhialic kënë yïn. Wek kaman ade ŋic cï Col Mabit cï lueel wën. Wo cï röt jɔt arou, wo cï röt jɔt adiäk. Ëmën cï wo röt jɔt adiäk, wo jɔt bï röt arou. Yen kaman abuk jɔ bɛ tïŋ. Go rɔt bɛ jɔt cï mɛn ë wo röt jɔt. Kënë abäk jɔ looi, ku yen acie piŋ, acï bär wek, na jɔ raan jɔ këde bɛ le guur, abï jɔ le guur. But yen jak wo bɛ jɔ daai, wo lɔ ke wo tï cɔɔr, piny acï awakɔ̈u. Ke yen buk bɛ lueel ke piny cuɔl, ke ka cuk kɔɔr yen akɔɔr bï jɔ dɛɛi aköl ciɛlic. Kënë yen ke tɔ̈u, ku yen Nhialic abï tɔ̈u kenë week. Bɛ̈n cï we bɛ̈n, yuk bï we dhuk bei, kënë yen abï tɔ̈u, wo ye wo piɔ̈ɔ̈th ayum, paan cï Makel lɔ thïn, ye wo piɔ̈ɔ̈th ayum wodhie. Kënë yen ke këdï, yen abï kɔc tɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋ la yiëk, yïn kaman yïn ca leec. Ku ye du wo jɔ tëëk, ke buk jɔ tïŋ. Ku jɔ le lɔ, ku wo bä thiɛɛi, ku jɔ la yök, ku yïn wo wël athiɛɛi, Nhialic kënë yïn. Thiëëc Nhialic pïïr, yen wek bɛ̈n ë thökic, aa kɔc kerou ku thök. Raan ëbɛ̈n ëmënë, ee raan ë wut, yen ë Tui. Nyak ë nyan de Tui, ku mony thiëëk ë mony Tui, ku bɛ̈ny de Tui ka rɔt tɔ̈u wei tënë. Ke yen bɛ̈ny de Tui ë cï bɛ̈n nyɔ̈ŋ ke nyïïr ka cï lɔ biic, ku wɛ̈t ke ka cï lɔ biic. Atëmë kërɛɛc ë dec, abï raan dɛ̈ bï jɔ kuany ke bï dhei wala bï kuany kɔc yiic, abï këde jɔ looi, ku ye ke raan bɛ̈n mɛn. Ee yïn Atëm, yïn aa cɔɔl bï raan bï bɛ̈n tënë. Ee yen, we wunda, ku ruëëckua, aye jɔm cï lueel, ku lueel, wo cï mony nyankäi, acuk yääk, acuk yääk, lɔ, wek cï kum, wek kë thii tiŋda kok. Kë ka ba looi man, ke tiŋda yen akɔɔr buk bɛ tïŋ tɛ̈dë liu, kënë ŋeny wën yen ku jɔku ruc. Ke yen akɔɔr buk tïŋ, yen ke yen ë sababa ye nyuɔɔr raan bï tïŋ yen, ee yen, yen akɔɔr buk tïŋ. Ee yïn kaman, welcome. Ku luɔt ba jɔ tïŋ. Ee yen kaman, ya luɔt akɔɔr. So nyin bɛ̈n ëmɛnë, tï wok ë röt yeku nïm dï. So nyin acuk yiën da cueek, adï në ŋun ku da mer na bï nyin kënë abï lueel represent ke we ye tï yin kë rɔt ëbën. Kɔŋ ŋuɔ̈n, ku ruɛ̈ikë mäthkë. Wun Ayual, ku ruɛ̈ikë mäthkë. Wek cak muɔ̈th wedhie. Because an nɔm thïn ka ba correct. Cï lueel wën tïn ku lueel atem Gɛrɛŋ. Të thiin aka ba kɔn correct, ba ka ŋic. Kɔc cï can cɔl yomin. Ba rin kia kuc ke Catholic. An cɔl atem Anyaŋ Atem. An muɔny dan piny Pakɔc. Raan wën cï lueel ku lueel atem Gɛrɛŋ. Caka. Kë can ë gɔl, wek ke walɛ na tɔ̈ tënë Atem Gɛrɛŋ, atɔ̈ piny wën tëdï. Atem Gɛrɛŋ Atem, ku Atem Anyaŋ Atem. So, wek family tök. Ana ye raan cï lueel ca cɔl, ku lueel ka Atem Gɛrɛŋ, ke ka caka. Ku rin diäk ka, ana Atem Anyaŋ Atem. Manda cï Pakɔc. Dɛr bä marɛ, dï ca thiëk thïn. Acï thiëk Ayual, pa wïïr. Yen ka de dï raan, ku ye köölë, ku wo mit piɔ̈ɔ̈th. Ku ba jal lueel, acuk jɔk ya dac, ke nyin pïïr abï wo. Ku raan bï këde lueel. Kï bï wo këde, cï kɔc cï ke wa wën. Ku ka piɛth aya, ku bɛ laar. Wok cï wok cï bɛ̈n, ke cuk bɛ̈n. Wo nyan thii cɔl Aluɛt, cuk nhiaar, ku ayuk thiëëc wek, ku ayuk kɔɔr wo ku pïïr yïn, wo ku piŋ aya. Ye lueel adï wo cï bɛ̈n. Ee yen apiɛth röt, na bï rin ku jɔ kɔn lueel. Ɛn ë cɔɔl ya kën wun thii bɛ̈n kɛc. Cï wo man ë mïth acä piɔ̈u lueel, aa wek bï bɛ̈n kek acï bï bɛ̈n. Aiwa. Yen nyan thii cɔl Aluɛt, ye Amaketh. Kek acï röt nhiaar ku ka ye röt ŋic ke wärken ku ka ŋic ke märken. So na bï ku tënë ke rɛɛr cï kɛ̈ɛ̈ŋ ku bɛ̈n gät ke dɛ̈n ku ja Aluɛt aca guɔ yiën wan man ku nyɔk. So yen Aluɛt aca yiën Maketh. So Dɛ̈ cï piath kiɛt ke dït, ku cï ke gam. Ee yen Atem Yom ë, malec të cïn e yom wën cï ke rin ku cï ke misplace. Raan ë cɔl ye nyin yic, aa ye Atem Garaŋ Deŋ Mathiaŋ. So, ku jɔku, ku jɔ Atem jɔ nyin jɔ gam yic. So kënë yen ke, so Atem Garaŋ, yen ka yök yen ca këdë. So ma të cï rɔt kuɔ̈i këdë, but yes, rin ku akënë ke kuc. Yen ka kër jam kënë. So, ee raan dïïtda, Rodiɔ̈r Ayuel, yen ka bï bɛ̈n, man, yen ka bï jam, yen ka bï bɛ̈n conclude. So, thöi acï ke bɛ̈i, bïn as a formality only, but kɔc bï bɛ̈n tueŋ tënë acï bï bɛ̈n jam ëbën. I believe in it, cï ŋiɛc juɛɛr piny, yes. Okay, yen ke gur jam, bï looi cï ma wën cï wo looi nyïïr thii adɛ̈. So kɔc kursi ka, kursi kɔc bï bɛ rëër raan ŋuɛ̈ɛ̈nda, bï jam bɛ gur, so gur Manyɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, ku yen ke tän në on your side adɛ̈. So while we waiting for the organizing, ke music abuku tääu, buku ba ya, buku kɔc wala, leader, the only master. wek cak bï bɛ kueen rin wek tɔ̈ tënë, bäk bɛ̈n bäk ya kursi, bäk ke nyuɔ̈th yiic. Yïn anɔn yïn kɔc guɔ bäk jɔ control kënë wa wac adä. Cï röt waar wek kanai, nyar kuan diäk ku diäk ciɛŋ math. An ë mɛnh kuat calic, an ë mɛnh Padiadït Ayuel. Cï röt waar wek kanai, nyar kuan diäk ku diäk ciɛŋ math. An ë mɛnh kuat calic, an ë mɛnh Padiadït Ayuel. Dhuëëŋ de piɔ̈u ku dhuëëŋ de guɔ̈p kek amɛn piny nɔm. Ku dhuëëŋ de piɔ̈u ajɔl en, yen ke tɔ̈ në Padiada. Wo ya wan ë pïïr, wo ya wan ë ciɛɛŋ, wo ka muk baai nɔm ë cɛn. Të cä ye cï lueel, aye piɔ̈u aye nïïm ku ŋic guɔ̈p. Wo man kë wën ye luɔi tiɛɛl, kë wën ye luɔi yaam, kë lui dhur bï ciɛɛŋ riɔ̈ɔ̈k. Wo ye nïïm tiit ë cieŋ, wo ye nïïm tiit ë baai. Aŋic mïth ka Ayuel, aŋic kë looi, mïth nɔm Padiadɛn, nɔm diäk, nɔm nyandiɔ̈ɔ̈k, ku wëndiɔ̈ɔ̈k, tiiŋdiɔ̈ɔ̈k, röördiɔ̈ɔ̈k, piny ëbën, röördiɔ̈ɔ̈k, mony ëbën, jai cän ë ŋic rɔt piny ŋic, piny ee kë thɛɛr, piny ee kë thɛɛr Ayuel. Wun kut waar ee kë thɛɛr, piny ee kë thɛɛr Ayuel. Piny acï cak ku ka cï bï kɔn thöl, piny ee kë thɛɛr Ayuel. Wun kut waar ee kë thɛɛr, piny ee kë thɛɛr Ayuel. Ka piɛth cï ka yɛn de ciɛɛŋ ya, wek ya de leec kɔc röt gam dhuëëŋdiɛ̈. Ba we leec we cä pan Bulbul, we cä nhom. Ka piɛth cï ka yɛn de ciɛɛŋ ya, wek ya de leec we kɔc röt gam dhuëëŋdiɛ̈. Ba we leec we cä pan Bulbul, we cä nhom. Ku maar yen dït arɛɛp bei, ke yen ya thiɛɛi ke dun athär. Ku yɛn kë cïn daadiɔ̈ɔ̈k ma jɔŋ ke bol ma nyin päl ke cak kë cɔl ma kën ë but. Ciɛɛŋda yic, ku riëëcda yic, cak lueel arëët aba päl jaŋda yic, luɛɛl adï nɔn jam cän cɔɔr. Anhiaar ba cï wor anhiaar kë piɛth, Padiada ɛn cï wor aŋiɛr. Wan maath ciɛɛŋdu alin. Wo bï cieŋ wɛ̈ɛ̈r yiic cï Padiada, wën diɔ̈ɔ̈r ë cieŋ ë liec wën wun, wo ya jëë nɔ̈k yenda, röör diɔ̈ɔ̈r Padiada. Röör diɔ̈ɔ̈r acï wun maaric, ta bï piny alik keec, wɔ ku ya mɛnhde ric, wɔ ku ya. Röör diɔ̈ɔ̈r acï wun maaric, ta bï piny alik keec, kuɔɔr ku ya mɛnhde ric, kuɔɔr ku ya moc, ë kuɔɔr ë ku ya many bä kɔ̈u. Ë kuɔɔr ë ku ya mɛnh ë baai, ku ya moc. Ee yen, wo cï nyuc, ku wo jɔ bɛ̈n ë thök yic. Kɔc ë nyuc tënë ëbën, ke ka kɔc bɛ jɔ ruu thok en, ku ka röör dït awën ke lueel. Ma cï wo bɛ̈n akëde, ɣöl ma bï le ka tɔ̈ wën ë këde cä bä nɔm, ya ka tɔ̈ wën ë këde kuɛth wën ë. Ɣɛn abï rin cä bä ke jɔ lɛ̈k wek, ku buk lɔ bï ŋɛɛr rin ke ya lueel. Jam buk jɔ kueny math acuk bɛ lueel arëët. Na nɔŋ de bï ye lueel arëët, buk jɔ guɔ tuany wek yic të thiɔ̈k. Akënë kek tɔ̈ wek ja kuc ye kɛ̈i wek nɔm raan ŋoot ciɛ̈n. Ë ke ye naai. Ke ba rin ke bɛ nyuɔɔth. Luɛl adiɛn, but cak ke piny wën ke col ke la wek, awara de Pajik. Ɛn mony Diɔ̈ɔ̈r, Ayuel, Kiir, raan Pajik. Ee yen, raan jam tëde cɔl Pajɔ̈k Arɔk, Arɔk Deŋ. An, Ayuel Diɔ̈ɔ̈r, wek ke raan Pajik. Ajɔ bï lɔ looi ke wo bï rɔt mɔc Ajuɔŋ, ku wën jat jam tëde, ajɔ rɔt mɔc Ayuel. Bur Manyang Duɛ̈t, mɔc röt diäär paan Kueer. Deŋ Jɔŋ Diŋ, ë mɔc Ayuel, ë mɔc Duɛ̈t. Maluel Alin Maluel, ë mɔc Ayuel. Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ya, piɛth buk röt ka jɔl thïn, but acïn mïc këla, yan bï wo tïŋ kɔc cie, ja kɔc tɔ̈ cie lɔŋ. Acie wo ba jam wedhie, kë tueŋ ba lueel na lɛc, an lec tuŋ ke reu tuŋ, ja tuŋ. An cɔl Deŋ Gäräŋ Malual. An mɔc Yual, an mɔc Pajiɛɛk, Yual. Thank you. Rin kiɛn ë cɔl Dhiëëu, Dhiëëu Yuɔt, an kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ba dɔ̈ɔ̈r. Pan Thiak Juɔ̈ŋ, Thiak Diɛŋ pan. Rin kiɛn ë cɔl Apajöök, Apajöök Ajäŋ Kuur, an kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r Piölic pan Yuɔt. Rin, lakin rin kɔ̈k ye an cɔl Man Mayen. Okay, then. Rin cä cɔl Lanu Mayen, Mayen Wal. An nyan Duk ke an gɔl, an na ba yɔŋ pam diaal. Pan tik Bor, an cï thiak Bor pan Athöny, ma kuac pan tik ma tik pan yɔŋ pa Wal. Rin ke Bɛ̈nydït. An cɔl Kuën Thɔn Ŋaŋ an Awulian, an nyan Payam, an nyan pan Awic. Ku ɣɛn an cï thiak Ajuɔŋ, aye rin. Ɣɛn an cɔl Elizabeth Adan Lual. An akɔŋ Palɛɛr. Wan tiŋ kuny yen apiɔl lai. Wan nyan Pring ma ɣɛn an tïŋ. Abï jɔ bɛ piŋ jam ënë. Ku kë tɔ̈ ya kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r dït ɛn ë lueel aca guɔ tïŋ ëmënë. Cï we piɔ̈ɔ̈th ëmënë. Kɔc rɛ̈ɛ̈r tïŋ ëmënë we jam, wo cï bï jam, we bï röt bei. Kɔc ka kën kɔn jam ënë wën, aka dɔ̈ŋ ke bei na ke töŋ de ya lueel. Kënë yen ke kën maar rin ke Bɛ̈nydït. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Ɣɛn raan jam tënë an, cɔl Kadisa Awak, Awaŋ Ajiëŋ. An, nyan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Apiölic, paan ë Biöör. Ya, ɣɛn raan jam an, cɔl Akuec, Akon Gäräŋ Gäk, an, Athiɔ̈k. An, röt diɔ̈ɔ̈r paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nykëër. Kuan cï jal thiaak Ajuɔ̈k, aye lel paandan dït. An, cɔl Man Yär Dan Dhiëëu. Thiëëc Nhialic pïïr. An, ke cɔl Atun Duɔn Dan Awɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r an Pariŋ. An, thiaak wala jam Ajuɔ̈k, okay. Ee yen, të cï wël kɛn bï wël na ye thök, ke ka kɔɔr bï kɔc tɛ̈k thiën. Abï rɔt jɔl, ku wek bï we rɛ̈ɛ̈r piny. Ee yen, wek panda, ku ruɛɛikuɔ, ku mäthkuɔ, ku kɔc riëëc wook, we ca kek leec, wo cï bɛ̈n ë thaar ë thök, ku man ë thaar ë thök, ee ku jɔ kɔc bï jɔ bɛ thiëëc piny ë kɔc ŋuɛ̈n tɔ̈ wën ë këtën, ke ka ke kɛ̈ɛ̈k wo. We dhiɔ̈ukï, dhiɔmdiɛ̈n tɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ruɛɛi cï bɛ̈n, mäth cï, we ca kek leec, ee Nhialic ëtök, yen ke yom aye run. Ku ben wo bɛ maan ë manë, ee kënë ya luɔt wään ke Makel, ku ka cï lëu, abuk bɛ̈n ë köölë, ca buk bɛ yök, ku ke gal, në ye kë piɛth yiic. Na cie yen, ke dï kën ku lëu, kënë ka ye wo Nhialic tääu në kɛm kɔ̈k, bï ya tɔ̈u ya. Yen ka bï jɔ bɛ̈n akër, ya ke raan cɔl Pajɔɔk Darɔŋ de Deŋ. Ɛn mony Ayual röt diɔ̈ɔ̈ŋ, ɛn mony Guëërkë, ɛn mony Bän Pajiël. Ruɛl ë wo raan cɔl Maketh Bul, wo ke dhiëëth raan tök ke. Raan ë dhiëëth ɛn, Aror ë Pajiël. Raan ë dhiëëth Maketh, ee cɔl Deŋ ë Pajiël. Raan ë dhiëëth raan de liu tën, ee cɔl Jaŋ ë Pajiël. Wo ye kuan töŋdan, ke ŋa nɔŋ wo dhiëëth tën. Akënë, ee thök de këriëëc ëbën, ku ka piɛth bï ŋɛk bï këde aa lueel. Wek kaman, ë ma wën ë wo ye lueel, ee kë piɛth cï mïth cï ke tuɔ̈m nɔm. Raan ë cɔl Maketh Bul, wo ke rɛ̈ɛ̈r paan ë cɔl Kakuma ke mɛnhthiin. Awën piööcë cieŋ piɛth ɛn, anɔŋ ke piɛth ë ke luöi wo. Goku ya löŋ cï ke kuut ë tek ku bï jɔ na jɔ dït nhial, ke bï nɛ̈k bï luöi wo. Ke yen, Nhialic ë këriëëc ëbën aye looi ke kuɔ̈m. Maketh acï bï bɛ̈n määth ke cath ya, go diöör, go jɔt nyan kën bï pan. Ku ka cïn bï raan thiin kuɔɔr bï jɔt, bï bɛ̈i të mec ke man, ku ka mec ke wun, ku ka mec ke kuɛɛr. Bɛ̈n acï bɛ looi, go bɛ rëër apiɛth, ku le thukul, bï thukul bï thöl. Yen acï bɛ jam, ku lel man akɔɔr bï bɛ̈i, go man go bɛ̈i. Wään ë bï man bɛ yök, cï bɛ yök ke jur. Ë man thiöök, aŋic en ë kärkɛ daŋ wään tɔ̈u we paandan Jiëŋ, go jam wään ku lueel we paanda, ku we ruɛ̈ckï, ku mäthkï, yɛn abï thiëëk. Goku lueel ke ke ye moc looi. Jɔ lueel, goku lueel kara yï bär tueŋ, go lueel acï nya yök Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Go lueel ya, go jɔ lɛ̈k wo, ë nyan ë Diŋ na röt. Ë man de nyan ë Diŋ, yen ka ya lɛ̈k we, yak lueel wɛ̈t, ku ye kuat ruac yɛn. Go lueel acïn këdɛ̈t ku bɛ lueel ë run ë. Ke ya Thiäŋ ë ke cï lɔ. Man cïn ë lɔi, akë ca wïc yïn. Wɔ gam. Ë këde cï looi, na cie culture wään ŋic në kuɔi kuɔ, ku bï ŋɛk bï wun ŋic, ku bï ŋɛk bï man ŋic, yen acïn kënë bɛ looi wään, cän bï nyuöth kɔc. Awek kɔc kuɔ, ë kë piɛth cï ŋic looi, ë pial bï ya kuany cök. Yen, raan cɔl nɔm aliu, awään cï bɛ nyuöth ku le looi kënë. Ku yen wun thɛɛr, an, ca wek ke wɛ̈t thiëëc yen. Ama wun de ke cɔl mony dït, kan mony dït dɛ̈ jur. Awään thɛɛr kën wek kɔn tïŋ, ya ŋa cie kɔn tïŋ. Raan töŋ ŋic yɛn tök ɛn nɔm tëŋ de kën kɔn jɔ mony ke jɔ bɛ̈n thïn ale. Ku yɛn ënɔ, ke ya ca wek cam ka. Kënë aca looi, ku ka ca Maketh nhiaar, bï lim mɔ̈k thïn, ca nɔn acï diɛɛr. Na jɔl a nyuöth raan baai, Yen na liu wët, wɔ diɛɛr bɛ̈n bäny ke wun kän, na le riäk nɛ̈r, kï kën ariöp, cän aya tïŋ. Aya tïŋ thaar acï thaar dï, acï lëu bä lɔ paan yï nya, ke ŋot ke duön ë wau tï. Ya le kënë mɔ̈u yï cïn thïn. Acï looi man, aya le cï wɔ bɛ̈n ënɔm. Kënë wɔ paanda, anhiaar. Anhiaar, buk kënë kuany cök apiɛth, ku yen ke nhiaar wunda cɔl, wunda ke liu tënë ëbën, but abï ŋot ke bɔ̈ në run dɛ̈t, cï man nïn bï bɛ̈n piɛth. Acie wok käk ëbën, cïn ayual. But wɔ nɔŋ ke juëc loi kek acï raan dït lueel wën, wɔ loi kënë rɛ̈ɛ̈c, ku wɔ loi kënë piath. Käk ëbën atek röt ë köölë. Ayual ë tɔ̈ Queensland man, nɔŋ bïk arëët na loiku, ku wo kɔc ëbën, ë ka guɔ bɛ̈n, goku tɛɛr bï looi ya. Yen wɔ dhiɔ̈k wɔ cak bɛ mac, an ë jam, ke ya raan cä bɛ cɔl arɔc, ke ya lueel Maketh Bul Bol, ku cä yɔ̈ɔ̈k ku lueel, loku paan dï na ruɛc, ke yen ke cath ɛn. Abuk jɔ ŋuɔt ku jɔku bɛ̈ɛ̈r, yan ë jam ku lueel an thiëëk cï man wën cï ke ye lueel, ku cï man wën ë jam an thïn, ku yen ke gam cuk wä wɔ ke cï kuɛɛr ë piny ë. Wek ya ke leec, wek bä ke yiën cän. Thank you. Cie Nhialic pïïr. Wek piny ɛn? Okay, an cï bï ba jam arëët, dhaman acï thök. Ka piɛth wën, bï jam bï thök, ku dɛ̈t bï mïth thiic bɛ̈n wok gɔ̈ɔ̈r, ku kɔc ŋuan, bï ke koor. Kënë acïn kë nyiɛɛi ku thïn, ku ka cïn kë bï ku juak thïn. Cän ë thiëëk ke ye kööl tɔ̈ wok ke thïn, acie thiëëk ë ŋic, abï rɛɛc, ku acie thiëëk ë ŋic abï tɛ̈ɛ̈r. Ee thiëëk ye, ee multiple choice, wala ye luel A B C, correct the answer, kuany këdu, yen ke yen kan kënë. Ɛn acï bɛ̈ɛ̈r arëët, kë ba luel ɛn akï, ku cak mɔ̈ɔ̈th wek kɔc ŋɔ̈da në ruɛ̈ikun. Nyal Adiŋ, alë ba luel mabruk, congratulations. Wek cak mɔ̈ɔ̈th wa yuäär, röör diɔ̈ɔ̈k wek kiir paan Pajiëth në ruɛ̈ikun. Alë ba luel Maketh Bul Bol, mabruk, ku welcome paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Rinkië aba ke bɛ̈ɛ̈r piny, an ë cɔl Adhiëu, Adhiëu Yuɔl, an cï thiaak Ajuŋ, an cï thiaak Abiɔŋ paan Bol, an ë man adït kënë në tëdiɛn akan. Këdï wɔ paan Aŋɔ̈r Bol nyanda ka cï lueel wën. Padɔ̈ɔ̈l ë nɔm dhïc, ku nyanda cï lueel wën, këdï ke cem. Taban ɣɔn thiɛk ɛn ka akuma, Bul Dau, en ke, en Madi. Ku ke best friend, ke nyanda kur arëët, ŋa ye röök kɔc jai. Ke thaar ɣɔn thiɛk ɛn. En akïm man, arëët nyande cï dït, acï ba ya dït kenë yen. Lë ba luel Nyal Adiŋ, thaar tɔ̈ wën thïn thiɛk yen, ku thaar thiëëk jam ke Maketh, aya age piɛth. This decision cï ke looi bï röt thiaak, acie ee kër kɔc mature people. Ka yok yök, yïn Aluat, ku yïn Maketh, abï lɔ ya kër kööl ciëën. Maketh aguɔ mɛɛk kɔ̈u. Nɛŋ, acan ɛn akï dɔk rëër wa yuäär, awa rɛ̈ɛ̈r wek kek, ku kɔc bï ŋa piɛth nɔm thïn wala ɣeec, cak a lɔ tɛ̈n. Ɣɔn Maketh thïn ni, ayök Maketh ni thiëëk Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke nyïïk ayuɔ̈t ya kac, yök yïn ë mɛɛk ya kï, wala ka ca mɛɛk. Alë ba lueel Nhialic ë daai. Ku Maketh, bï alë ba lueel ake raan piɛth. Ee raan piɛth, kɔc röt gam ke pïr wek kɔc kɔ̈k. Ku na cï mïth cï röt bɔ̈ röt cï thaar cït kën ku bɔ̈ kɔc, ke kɔc röt aa leec. Yen ke mɛn dɛ̈t woi encourage, bï bɛ bɛ̈n. Alë ba lueel awɛny nyïïr. Akɔɔr röök ke kööl acï bɛ ya röök kuɔn aɣɔn. Moc alë bï kɔ̈ɔ̈c 1 hour. Röök cï wɔ thiaak ɣɔn, moc aa kɔ̈ɔ̈c paandu thou 1 hour. Acän bï ŋic tik arëlec. Ku ke röök ke mɛn, ku ë diäär ke mɛn, nyïïr ke mɛn. Aye luel, muɔny yïn kaar, aca luel, no. acï jäl. Acïn kë ye lëu ɣɔn. Acïn kë ye lëu yen. Na cï rɔt looi ya. Nyan ba kuan cï ku ruɔ̈ɔ̈n, ë cɔk pïn ë baai. Ke ka ye muɔc da ɣɔn, ba nyan, nyan muɔc cɔk yen ke tik. Ku man we ruu ke kuur, we nyïïr ke kuur, aluel nyan muɔc, nyan muɔc cɔk abï buu. Ku ka luel muɔc nyan cï ba cï dɔc dɔm abï waar. Athɔ̈n week në ye kuur mïthëkɔckuɔ. Tik acie kër kuur. Nyan raan däŋ yï bï lar, purtha da ɣɔn tɔ̈u wo nyan bï lar, wo bï ya tiŋdu. Tääu we nyïn piny. Ku bäk families kun bäk ke tïŋ, ku bäk röt tïŋ. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, an cï bï bɛ̈n arëët dït pan aruɔn Bol ëbën, we cä ke leec kenë ruɛɛikun, ku nyin kääc an thïn athiekic, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë family pan Diŋ Aruɛi. Kënë ke mït raan ëbën piɔ̈u, wään piŋ yen, ma kënë kul Bol, ka luɔr ka thiau röt ë kë piɛth kɔc miëër piɔ̈u. Ɣɛn acïn kë lë ba lueel, ba jɔl ë am rɔt cak, am wär ba lueel, am bï jai, acïn wär jai ba lueel. Ë ba lueel, mabruk, wa yuäär röt diɔ̈ɔ̈k, ku wa yuäär wut ëbën ku nyuak. Ke ba lueel mabruk, ku ba lueel wek kɔc ŋɔ̈da, Nhialic bï tɔ̈ kenë week. An cï bï bɛ̈n arëët, thank you dun so much. Yen ɛn cï bï jam ë for formality, ɛn ka rɛ̈ɛ̈r ɛn tënë, but acïn kë dït luɛɛl. Yen, ca ke microphone, ca ke cɔ cak. Të yen a tïŋ yen kɔc wɔ, ke ye rɔt looi, acï ku bï ba looi cï jam wun yen bï ca bä bï tën. Kënë, kë raan thiɛɛi, ku ke cuk kaŋ piɔ̈ɔ̈th ke yök dhie, ku bä wo kɔc lip. Na cuk bɛ̈n cï man, ke man wun en jiɛɛm ma diɛɛr, yen ke ya kɔɔr, ku bï raan rɔt jɔt ku lueel töŋ de da lɛi. Ku lɔŋ ŋɛk, ku lɔŋ ŋɛk, ku lɔŋ ŋɛk, yen ke bï ya thök të baden, ku bä jɔ bɛ guur baden wun bun. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen acï ril kë lueel ka rɛ̈ɛ̈r piny, ɛn ke cɔl Aköjöŋ Ajäŋ, ku an kɔn wär piny pan Yuɔɔt. Kë tɔ̈u wok ke kööl amit wodhie. Ɛn, Melen Ayen. Ayen mana, mana Luɔt. Ayen aye cɔl Ayen Akeny Kuur, Ajäŋ Kuur. Ku rëër wok, wën ë nyan na, ee ɛn ye muk Kakuma ke dhiëth. Ayen tɔ̈ cï man ë yɛn, aken tande. Ɛn acï bï jam arëët, nyan lär anɔŋ panɛɛrden, ɛn lɔ bɛ̈n ke panɛɛrden ayen. Lakin ciɛɛŋ cï nyan lär cieŋ, cieŋ kenë wɔ. Ku cï cieŋ kenë, cï mamade cieŋ kenë wɔ. Ke wo mat në wo ye ya tök. Wo ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, ɛn ë Melen Ayen. Ku Diŋdït, panɛɛrden apiöl cï ya, ku panɛɛrden ayen apiöl cï, ku raan kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ye wul wul ya. So, yɛn acïn kë dït ba lueel, ee kënë acïn kööl tueŋ ban apiŋ kë loi rɔt ë köölë. Acï röt thiän wok nïn tueŋ wään cï lɔ, acän aca lɛ̈k ke kööl lɔn ke wɛ̈thii ke cï bɛ̈n baai, ku luɛɛl yɛn an, nyiëën, acïn cï wek an bï wɛ̈thii. So, wan ku everywhere. Ku kë tɔ̈u, ku kë cï kɔc dït mat thïn, aye raan ëbɛ̈n aye piɔ̈u miɛt. So, yɛn aya yöök cïn kë dït ba lueel ë köölë. Panɛɛrden aluɔt, ee ŋö? Ku wën an cï nyin dït gäm panden Malual, cän wo cï panɛɛrden wɔ ë Nyarweŋ, panɛɛrden Akenydït ë Nyarweŋ, Akeny Agɔn Deŋ Malual, ku Ajäŋ Kuur, Ajäŋ Agɔn Deŋ Malual. Yen ke mun cï ke piŋ ke ruääi cï ku la gäm panden Malual, cän ë cieŋ cieŋ wo, wɔ thiɔ̈k arëët. Ɣɛn acieŋ yï panɛɛrdi man de acïn raan ŋic yen, aye lueel ë panɛɛrdi Nyarweŋ. Acan ciɛɛŋ, yen ë tïŋ. So, yɛn acïn dït bän lɔ, ë miɛt ë piɔ̈u, kë cï wo määr nïm de köölë, ë këpiɛth. Ku këpiɛth aye, ku cï kɔc dït mat, ke kɔc miɛt piɔ̈ɔ̈th kedhie. Nyan thiin cɔl Aluɔt aŋiɛc arëët. Makiɛth acï lueel kɔc juëc cän, Makiɛth apiɛc nïm. Ku kë cï kë taak, aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt ke wo kɔc cï bɛ̈n. Ku ka nhiaar ku thök cï të yen, ye wo ke tïŋ thïn ke ben lɔ thïn. Ku ɛn acïn dït bän bɛ yen thïn, rin ca cak piŋ wën, yen ke tän dït bän bɛ. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Raan wöl aya tïŋ ke ca tënë. Ku ja kuc ɛn cï guɔ̈p riëëu tënë nɔm ka thii cïn ke kaar ba ke lueel. So an cï rɔt lueel wën an cɔl Nhialic, an ɛn nyan Duken, Duken ë nyan Buɔl. Buɔl ë nyan Aŋaar, ba nɔm pan. Aluɔl nyan la de nyan Kuac Kuac. Nyan a yïn du. Wun Deŋ Garial tënë ɛn, wo woi paande. Ku ɛn ë bɔ̈ tëmec, ɛn ë bɔ̈ Perth, ku an cï cath cï rɔt yic ëmën, këdï ca dac bɛ̈n, but ɛn bɔ̈ man thiɔ̈kë, ku ɛn cï rɔt looi ka tɔ̈ nhial, ke kaam nhial kenë piny alɔ, ye riëëc guɔ wan, ku ba kɛ̈n bei, ba cat cath acök, ku ba riëëc wan, cän ɛn cï gääu arëët. So, malec cän ca gääu, wën bï kɔc wöl yic tënë ëdï ca bɛ̈n. Kenë wek, ku bï kɔc gɔl ka tɔ̈ thïn, so, kënë my apology, an cï gääu, an piɛth bɛ̈n, ku wek ca kek dïr, ee këpiɛth arëët yakän. Yen wek panda acïn këdït ba lueel ɛn, ɛn näär, ku ɛn mit piɔ̈u. An cï paan Tuïc ë ca muɔ̈ɔ̈th, wun Nyuak ë ca muɔ̈ɔ̈th yadäŋ, yen ë cam wut Ayuäk kenë ruɛ̈ike. Paan wun Wac Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë ca muɔ̈ɔ̈th kenë ruɛ̈ike ëbɛ̈n. So, kë ye cɔl näär acïn këdït ye lueel thïn, ɛn cï käjuëc aa ca kɛc bï lueel. Ee wɛ̈t athiɛɛi yen aba lueel, ma kënë bul aŋiɛc, ye lɔ Perth. Ee kënë awën cï lueel tënë man aca dac meek, ku lan ye la dɔm kamera ya bɛ̈n agɔny kɔ̈k ku luɔi ye daai nyïïr ke ciɛ̈t ka dak ke kï käŋ. So na cï Nhialic looi ku cï la bɛ̈n ë ruɔ̈ndiɛ̈, ke ya looi Nhialic kënë. Alë ba lueel ë Nhialic ë looi yen cäŋ cï bɛ̈n paan wai wac yen. So acïn këdït wën ya tïŋ ke ba mat thïn. Ke ba mat thïn yadäŋ, a luel Nyaluat, arɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n ë tök ku nyan ka ye support bï bɛ̈n kenë ɛn. Ke ɛn, ɛn koor meth arëët, ɛn cï mɛɛn nyin pɛ̈i ke dït ë ca wan ɛn koor arëët. Ku weth acï piɛth. Wën nyan ë tïŋ kënë ke këpiɛth, yen ë cak bɛ̈n ku wën mɛɛndiɛ̈. Na ë dhaman kɛ nyak wok la mɛt ëbɛ̈n ku bɛ̈n ŋot ke kääc kenë nyan wɛ̈c. So acïn këdït ba luel, Nhialic abï tɔ̈ kenë wek paan Tuïc, ku wek bï Nhialic abï we dhuk nïm pial ë guɔ̈p, ku kɔc ke bɔ̈ ɣän wääc cï man ɣɛn abï dhil jäl ë run piny. So wek cak lec arëët, thank you. Lec ba wek interrupted, kawaja da cï bɛ̈n bïk ba bɛ̈n, ku bɛ̈n thiëk thok. So acuk lɛ̈k keek bïk wɔ yen another 30 minutes. 30 minutes abï we jam bɛ̈n, I think adït ya. 30 minutes. Yeah, acï bɛ̈n, ku ka ye run ba cï gam. Yeah, so. Rin ke bɛ̈ny. Oh, ke ba lueel 30 minutes adït. Ku ka ba lueel, wën ë bɛ̈ny athiak nyan ë bɛ̈ny. Ënë ke ba lueel. Në rin kï, an ë cɔl Kuny Thɔn Ŋaŋ, an a William, an ë Payar, Maketh, wën ë Wawaidït. Ku Maketh, aca cɔl Maketh, aca cɔl Aɣon. Ku Aɣon tök kïn kën. Mïthkiɛ̈n ka ke dït kenë ɣɛn, ɣɛn cin. Ku kë cï ɣɛn lɛɛr Kɔŋɔ̈ɔ̈r, babadiɛ̈, ë wën aa many Deŋ Kuɔl Malual, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Parei. Yen ke babadiɛ̈ kan. Ee thɔn ŋa wën, ku ke thɔn aa many Deŋ Kuɔl Malual, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Parei. Yen ke ke leer ɛn kan. Të rɔt bä yan thïn, an abï paan Ajuɔŋ, wut Ajuɔŋ, Ayen. Yen ke ke dhiëk kan, kënë an man Acol Atum Aciɛɛr. Le bɛ̈n, yïn malë, ku we jam, an cï bï be jam arëët. Ë miɛr bï ɣɔn can piɔ̈u miɛr, jän Maketh nyankä, bï malë. Na jak ë tïŋ ke yï malë diɛ̈ kenë Maketh nyankä, ke ka ya luel wën bɛ̈ny athiak nyan bɛ̈ny. Ku kë jam Nhialic leec, ee kë cï wok piɛth diëër paan Diŋ Aruɛn Bol, Nyaläät. Nyaläät nɔn ɣɔ̈ɔ̈diɛ̈. Ëmɛn ca lööm, na ye wok woi paan Nyuak, ku ciem Diŋ Aruɛn Bol, yen ë thiɛɛk nyande, në ka ca lok luɛl ka thuɔ̈n nɔm paan Awulian, ɣɔn athuɔ̈n nɔm Dacuɛ ɣɔn Ayuäl. Na ye Diŋ Aruɛn Bol, ke nɔn ɣɔ̈ɔ̈diɛ̈, ku tërë bɛ̈ny ɛn thïn, ku rëëc ca riëëu nɔn ɣɔ̈ɔ̈diɛ̈, ke nɔn ɣɔ̈ɔ̈diɛ̈ aca cuɔ̈ɔ̈t, cï Diŋ Aruɛn Bol aca cuɔ̈ɔ̈t. Ku ka nhiaar acïn cï lɔ cï ye rɛ̈k run, ɣɛn an cï dɔc bɛ̈n käŋ yiic, but kënë cɔl ca bɔ̈ Nyaläät nɔn ɣɔ̈ɔ̈diɛ̈. Ë nɔn ɣɔ̈ɔ̈diɛ̈ Diŋ Aruɛn Bol, yïn ë ca Nhialic bɛ̈n. Nhialic pïïr. Ke we nyan muɔ̈ɔ̈th ëdë, ke wut Ayuäl, ku jɔl a wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, muɔ̈ɔ̈th ëdë rin bï a bä ke dhööl thïn, an, cä ke lueel, an, raan cɔl Tabitha Waŋ Ajiaŋ, Ajiaŋ Agak, rin en ke wään ë jal Ajiaŋ Maluɛɛl, ka rin bï baba. Ɛn acie nya, cän raan ëbën acï tïc cï riëëc thiaak thïn, acï lueel wën ka ke lueel, ɛn acï thiaak paan de Tony. Acï la wël lɔŋ tï, ye cɔl wël Arab State Tony East, which is Tony Agurak, de le ye paan de Tony. Paan de Tui cä nyan tï, cä Tui anuai kën, kën abï ku duɔ̈ɔ̈r. Aye ke yen, na la bɛ̈n wɛ̈t yic. Ë ke ka ba dhuɔ̈k wei, ke we ye wut Ayual, ee lɛɛr. Ku jël a nyan thiin cɔl Nyalat Diŋ Aruɛi, ka ba leec. Acän Nyalat adhiëth, ke wo daai yen ku muk kuan ë paan, të tɔ̈ wan thïn ë paan, dan atim, ku athiäk ke paan ë Diŋ Aruɛi kënë Diŋ ë rëër paanda. Anyan thiin aŋɛɛr, ë tïŋ nyan thiin cɔl Nyalat ke ku. Yïn Nyalat kë ca looi, ë example yen ka ca nyuɔ̈th rindu, ku yen ee kë yeku ŋic ke ba looi kënë. Ayeku ŋic ke yïn bï example yen yïn thiin ë cï yïn. Acän meth ku cï dhiëëth paanden, ku muk, ë ka yen thiin bï athïn ŋic mënë koor en abï ben dït cït mɛn. Alɛɛc tɔ̈ kënë yïn. Ku raan ë cɔl Maketh, alɛɛc arëët ë dïïtë. Acän acie easy ye rït ë run acän bï raan la thïn, ku ba bɛ̈n, ba thok. Lakin, cän ɣɛn ë nyïïr ke yök kënë röör ajuëc arëët, telephone ee këthiin cï gɔ̈k acï cɔl simple. Ku na ca bɛ̈n ë ba thok, cï mɛn cïn bɛ̈n ë ka lɛc tɔ̈ kënë yïn. Ku Nhialic alecku, aya dɛ̈ŋ acän cï këpiɛth cï bɛ̈n paan ë Diŋ raan wään ë Bor ë ruɔ̈ɔ̈në. Alec wo Nhialic cän këdäŋ, ku cï raan ku cï jäl piny nɔm, ke Nhialic ee raan ë ye bɛ̈ɛ̈i. So yïn bɛ̈n, cïn bɛ̈n baai ëtënë, yïn bɛ̈n yïn ë wëndïït de Diŋ na ruan ë Bol. Yïn cuk receive kuɔɔny nïïm ke kɔŋɔ̈ɔ̈r ë cin thiäär. Ɣɛn, an, ë mɛɛt ë wëndïït. Ku na de athiɛɛi ye naar ye gam, acie naar nɔm cɔk, ye naar ë Keith aye athiɛɛi dït ë ka ye gam. Ana cie raan ë Keith arïïr yen, ka cie riëëc, acie nɔ̈ɔ̈n nɔm ë yic ciëën. Athiɛɛi ë caal bï tɔ̈u kɛmkun ë ye köölë, ku bï këduɔ̈n ë bï la tueŋ ë cïn kɔn bï we bɛ thɔ̈ɔ̈r, ku rin tɛ̈ɛ̈n ku ë cï bï kɔ̈th. Ɛn acï bï jam arëët, ɛn acie jam arëët, jam bï ye cie. But ë këthiin athiɛɛi na cï athok guɔ bï duën, ke ka cï de bï piath. Yïn yï cuk welcome wo yïn ke kɔŋɔ̈ɔ̈r, yï paan ë Biöör, yï kɔ̈k atɔ̈ ciëën ëtënë. Atɔ̈ acol kɔŋɔ̈ɔ̈r atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, awaŋ ë Biöör Majur atɔ̈ ku jël awaŋ ë dän ë Deŋ, yen ka ke wën cï ja wa ke ye nyan Akeer, ba ëtënë. So, na lok bɛ̈n wo ye kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku wo ye kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, yen alë ba lueel ke mɛn nyan paan Ajäŋ Gɔ̈ɔ̈r Bek, ku dïït ke mɛn nyan paan Ajäŋ Gɔ̈ɔ̈r Bek. Athiɛɛi dïït paan Ajäŋ Gɔ̈ɔ̈r Bek ëbën abï tɔ̈u kën nyan ë ye köölë. Ku Nhialic kënë week, acï kɔc ëtënë rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn anɔŋ run juäi ba de ba thïn. An cï bï gäu acï diɛɛr adï. Kë tueŋ lë ba lueel, rin ke cak lueel wën akë piny acɔl akuɔc akuɔl ke rin gäk anɔŋ jɔŋ run juäi. Yen en jam an thïn acï kɔc man ë wɛɛi dït awun ke cäk piny. Wän rin gäk gäk, yen ka cä bur aruɛi thiaak. Bur aruɛi ë tiŋ wän. An cɔl akuɔl ke rin gäk, ku ja dan gäk ke cä bur thiaak. Bɛ̈n cän bɛ̈n ëkööl an cï cath atök an cath wo nyïïr akäc puɔth. Awäŋ bul ake tɔ̈ cïn tï, aca jak tɔ̈ cïn tï, aca ke tiŋ kɔŋ nɔn abä ŋot ke yök ë thaadä. Kë tueŋ lë ba lueel an mit piɔ̈u arëët. An mit piɔ̈u arëët acän ba bɛ̈n ye kënë. An ba jam cï raan wën cï nhial lɔc la tïŋ. Ku kënë wään en UN an cï bɛ dhiau. Ku an kɔn lim wɔ dhiau. Yen ë kööl cän abɛ dhiau cä na kënë. Bï looi ke tɔ̈ thïn, ke të cï piath arëët. Ɛn cï dït ba lueel, kɔc ke cï bɛ̈n ënɔŋ aluɔ̈t ë köölë, an, ë wëi wän ë keek. An, ë jɔm Atem, Marɔm Atem, nyan käc adit, nyan käc adit, nyan mama dït cï thiaak, ë dhïn en cï thiɛɛk aluɔ̈t thïn. Paan ë dän Deŋ ë cɔl paan ë dän Abin. Ee dhil töŋ. Aka ye kɔc piɛth ku ja ba dɛ̈t. Acïn këde ke luɛɛl. Nyin kënë la ba bun la ma cïn kënë ba lueel thïn, an, dïït jam bäk miäk kööl ku ja kärë. Ɛn acï kɔc kënë lueel. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Abï nyɔl luel athiɛɛi, ënë cɔl luel dɛn Arɔn Pol an, kɔŋ wän. Kaam da wën jal lɛ̈k dïït, wään thɛɛr ë röör kɔc thii. Ku kɔc kuɔk ke ke dït ë kɔc nyɔk dït ya. Jɔ dït raan lɛ̈k cï bɛ̈n, ke kɔn ë nhial na. Ku kɔc kɔ̈k dït ka dït. Na bɛ bɛ̈n ë ruääi paan Aruɔi ɣɔn, many ë kɔn ruääi paan Aruɔi, piny amec. Na tɔ̈ kɔc ke thiɔ̈u, yöŋ raan kääc ë nyin kääc athïn, alun Bol Aruɔi. Na yɔ Luɛl Bol Arɔ̈c, ka ɣɛn kääc nyin Aluɛl Bol Arɔ̈c. Na ben luel ke paan Atiŋ, ku paan Atiŋ, bï ke këda, ke nya lar kääc nyin ke nyan wën Adiɔ̈ɔ̈r. So, wek ka wën luel baai akunda Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku kamaan ëbën, aba ke kɔn lec because I'm thok na. So, wek nyïïr wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën wën wɛ̈ɛ̈r, mɔ̈th mɛɛr, ku kën tëde kun aluel däär wek kënë yök. I'm sorry, I didn't mean to, but ke cɔl mɛi piny, sometimes ke käŋ ca dɛ̈k thok. So, wek cak lec namba cï bɛ̈n, I didn't expect ku bɛ̈n, because I think you, to be honest. But acak them, ke raan rɛ̈ɛ̈r kenë kɔc, ŋa ye raan, ŋa ye kɔc tök, ŋa ye ke luɔ̈i bɛ̈n kɔc kuc raan, wek ca tëde, wek ca tëde cak luɔ̈i. Ca rɔt bɛ̈n kuɛ̈n wek kɔc kɔ̈k aba kɔn gɔl alöŋ dï. Ca lok aba gɔl alöŋ dï, I'm really ba ya emotional. Ke luɛl an, aba gɔl alöŋ dï, aye cï rɔt ye lueel ke ku lueel la, na cï ŋɛk ke yïn nyin jat, ka lueel ë nɔm meth. Na lueel ke nɔm meth ka rɔt thithiëëi. Thithiëëi në ke yï maar kën yen. So thithiëëi, yïn alöŋ dï, alöŋ thithiëëi ye köölë. Yan wala dï acï bɛ kööl. Wala dï ë raan dï cï ruu bɛ̈n wään community, but you work on it hard. Maketh acï ruu bɛ̈n wään, la ku ɣer wun yï without him. Because when in so many windows now, wään tɔ̈ wok kam ma wek ati, wän ke cɔl Uncle Black en kɔc juëc, të can kuöc këdäŋ, të can kuöc lueel en. Uncle Black now acï liu. Uncle Black kun wek generation en kun ke ka harder than Uncle Black wan ku wok. But yïn cï kueer kɔc adï lueel wala. Akut bä kɔc maan ë wek köölë, ku lueel wala dï, kënë bɛ rin bä raan gam. So kënë aba rin leec, ku mɔ̈ɔ̈th thïn. Aya yï ba lueel tik adï lou, but alueel tik adï lou. Ku ka bä wala dï, abï bɛ jal lueel arït mɔ̈ɔ̈th. So yen abï thuk ëtɛ̈ɛ̈n, can kë bï rɔt looi wek kɔc kuɔ, ë jiɛɛm kɔc ku jɔku wɔ tïŋ live video yïn ba leec, ku wɔ cï nya cuk gam. Ku na cuk nya gam ke wun bɛ döŋ ë tim yaŋ a tim wärë kën yïn alɔ. Kɔc kɔ̈k cï döŋ. So, amba ye ŋö? Tëthiinë, abï wa wac abï jɔ bɛ la ruai, ku jɔ ya kɔc kɔ̈k. Kë loi rɔt ë wëu nyuak bɛ̈n, ë bɛ tek thok. Röör bɛ̈n Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aa röör rel ë jɔ ke dhiëëu rum. So, Makel, ku bï, ku ye ŋɛk mɛk, ku ŋɛk mɛk ŋɛk, ku wek ke rɔɔm. Ee mony nyan kɔŋ. Mony nyan kɔŋ. So röör kɔ̈k, ai röör ye jur de te no, we don't want this person jam no. But kɔc wo kɔc ku jaka wo le wo yïr Kɔŋɔ̈ɔ̈r, you can't. Acïl bä bɔ̈ cam bɛ̈n. So Makel yïn ca welcome. Kɔc cï ma kɔc ma man kɔc. Kɔc kueer man wan, kɔc le kueer an cï bï diɛt kɔc man wan kë cï looi, I'm really proud of it. And I cï attach to it because of my age. But alui kën alɛk, alui kën apur. Ku ŋic ŋic alui wala, alui wala na kɔc cï kueer acï ba ko wun ya lok la lok cï ka dï lo, so yen an cï kɔc bɛ bär jam. But jam ayï rɔt control wa cï rɔt lëu. Ba bɛ thuk akë jam nyin, so makarapon ba jɔ gam wa wac. Wa wac adaŋ luak atɔ̈ tënë na cak atɔ̈ pol tënë man can alueel ke ka ŋor ka nyin wa wac adaŋ luak ke ka da ke gur all the time. Alui thïn amu nyan ke ka pray ke wa wac dït. So të thiin na ba jɔ ŋic gam wek kaar ke bɛk ba ke tääu thïn can cuk tïŋ kɔc dït ba. So ba gam wa wac. An cï diɛɛr photo ke mïth. Very important. Ayen, wek dhiau, wek cï muɔ̈th, wek cï bɛ leec, yen acïn dhaman, yen acï bɛ̈n wok kɔ̈th, ke ya tïŋ acïn kë ajuëc ke buk ke jɔ bä leec. Raan ë ruɛiku, ee bun dït yen bï jam muk bun Manyɔŋ Duɔ̈ɔ̈r. Kë bä mat ke kën, yïn Aluɛn Dï, ya yïn Maketh Bul. Kɔc ë nyuc wek kɔ̈th, tiëŋkë keek apiɛth. Ku kë lë bä lueel, dhaman acï tɔ̈u, këdï cï nɛn ka thii, ŋiɛc an, ke Diŋ Aruɛc, ŋiɛc an, ka yen ë lut, yen ë family du, këdï cakë baai. Yen kë cakë tak, cï wo nïïm määr ëtën, aya lueel ke Deŋ Gäräŋ Malual, aca gam, ku lakë tueŋ. Kënë ke kë bä mat thïn. Thaar dɛ̈t atɔ̈, amï jɔ bä ŋot ya jam. Maketh Bul, wo kɔc ë nyuc ëtën wo ya yuɔn, lakin ë ŋɛk jɔ nɛŋ ruɔnde. Ɛn ë ke tha. Malual yen ë dhiëëth Gäräŋ, bɔ̈ dhiëëth Gäräŋ a. Ë cɔɔl Malual kuany, da de, ë Deŋ ke Pajiëth. Ayin ke tani wun Maketh Bul ka. Thank you, cak leec. Ee, yen, tani cï kɔc dɔm piny arëët. Ku ɣɛn ke den jɔŋ den cï rɛ̈t lueel wën. Na thaak kën kɔc dɔm piny këdï ca, kë diɛɛr ca lueel, lakin wël kë ruac abak diɛɛr lueel, aka man cï thaak kɔc dɔm piny. Mit, ca thiëëc, yen aye ŋic. Ca tïŋ a rɔn pol, rɔn pol ŋic Deŋ, ku ŋic paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ŋic paan ë Tuic. Raan cɔl Deŋ raan cï wo dɔc ŋic. Ɣɛn a Deŋ ɣɛn cï lɔ ya emotion. Lakin jam cï mɛn cɔl Nyandar cïn jam ɣɔn bï ke rɔ wun yic. Acï bɛ̈n a emotion. Ku yen tën la ya nin, ke kuec dhal mɔ̈ mɔ̈, ma kën, bol wun bɛ̈n. Kïn acïn ya looi can ba ya tïŋ acï bɛ̈n ya kööl. Ke ruac bul, Manyɔk, ke ya raan ayuɛl. Yen Nhialic ë lɔnde ye looi. Diŋ aa ruɛɛr daai. Ku kë ca looi yen, apiɛth. Na cï rɔt cuat wei wään, ke raan ŋɛk wään tɔ̈ bï ke rɔt wur yic piɔ̈ɔ̈th dhiau. But kë ca looi, abï mïth riëëc kënë yïn abï ke tïŋ. That ke yïn na cï dhiëëth yïn ke ya nɔm në paandun, ku yïn ke paandun ke kɔc. Man Diŋ aruɛi man. Wo loi celebration ë paande ku wo dhiau ëköölë. We mïth cak daai. Man ye raan yï dhiëëth, yï dhiëëth ku muk yïn, ku ŋic ka ye nɔm ba be kuny rɔt. Acie kë bï bɛ̈i paan Diŋ aruɛi, aa rin, ka muhim. Ma kën bul, jɔ leec. Yen ka kën mɛnh kuat ka. Can alɔ paan Diŋ aruɛi wään kual nyande, wär ba kuc thiaak. Ka yïn bï kuc tïŋ, lakin ca lueel këde. Thank you for that. Yen ku wek kɔc tïŋ. Cï man jam an tënë raan, wek kɔc nɔŋ mïth. Jɔku mïth kɔ̈k päl röt, ku yeku këde jɔku cɔc cek. Agokï ya encourage. Ku ya ŋic këde ye ŋic looi, de piɔ̈nde thok. Na cï Nhialic bï nɔm käŋ ba be jam, ke cï guɛ̈ɛ̈r. Because there's a lot of issues. Yak tïŋ ke lui mïth encourage. There's a lot of issues lui mïth discourage. Ke yök ke ya yök. Lon den ee buk lui ku döm ne, ku döm ke cï riɛk ë tɔŋ. Lakin acä ke tïŋ wën. Acie wok ë lëk ke göl piath, ake tɔŋ röt. So, acï lɔ bɛ̈ɛ̈r. Ku we cä ke leec. Jam cï we jam, yen ke jam kakë. We cä ke leec. Thank you. Wën acï acan wek bï daai miɔɔr ka dhau. Kë bä lueel, we cä ke leec wek kɔc tɔ̈ ëtï. An rɛ̈ɛ̈r tënë ke, mɔc ë yual, ke bä lɛ̈k aa ke rɛ̈ɛ̈r raan thïn, yen buk lɛ̈k ëlä. Uncle, okay. Wek shabab rɛ̈ɛ̈r Maketh, wek tiëŋ Maketh, cï looi ku yak kɔc maan nïm, cï Maketh looi. Aca buk bɛ̈ɛ̈i aa nïm, every year or every 2 year, I'm sure, buk bɛ̈ɛ̈i aa tïŋ, ku buk culture buk wei follow. Nyan thii yïn ca leec, nyan wa, but wure is was a good man. Raan ë piny nɔm bï. Wo cï pan tueŋ wo bï jɔ process ë ka buk kuany ë kueer wën yen ben jam. Wo cïn ke daai ëmën, kë cuk gɔl. Acuk gɔl bï ya fair. Ku yen ke wɛ̈t yen ban rɔt. Ayen, we cak muɔ̈th, we kɔc ëbɛ̈n, ye ɣöl yic ëköölë. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ca muɔ̈th, wut Ayuɔ̈ɔ̈n, we cak muɔ̈th, ku jɔ we paan ë Tuic ëbɛ̈n, aca muɔ̈th. Ee kë piɛth arëët, jamdun acï piath, we nyïïr thii, ku we röt thii. Ɣɛn, an, raan dït, an cï bɛ̈n we wɛ̈t thii, ku bɛ̈n witness jam ë ke ca bä dï kɛn bɛ̈n. Ɣɛn, ë ba jɔ bɛ̈n nhial thiëëk ë ŋic kë cï rɔt looi, lakin aca lueel, ɣɛn, an bï kënë aba la tïŋ. Jamdun wën ke we nyïïr ku we wɛ̈t thii, jamdun acï piath arëët. Ku kënë, ŋic ke piath bï community bï käkë ya looi ya. Ŋic ke kɔɔr, ku ë ku follow, ku kɔɔr ŋuɛ̈n community. Bï däŋ piɛth ye community ye looi. Kënë yï Maketh Bun, ku ja Aluɔn Diŋ Aruai, ee kë piɛth arëët. Ŋe tanda, thɛɛr ke wo Jiëëŋ, kɔc ke röt thiaak ni. Bï meth bï rɔt jɔt, bï lɔ paan yï nya, bï nya lɔ thiëc të lɔ kɔcken. Ŋe kë ye raan ëbën kɔɔr piɔ̈n yic bï rɔt aa looi paandu, kë cï ke looi ëköölë. Wek aa lueel amän we cin keek ë kɔc. Ku alɛɛc dït abï lɔ të lɔ ŋɛɛr ë raan luɔt, acan nya, ŋe moc aye convince, bï moc bï rɔt dhiëëth. Can wo ŋɔɔc wo cie yic, wo kör wun kɔc thok, ku buk dɔny. Lakin na ye kë nhiaar, ku cï nya thiɔ̈k nɔm, ke ka cïn dɛ̈t de ba looi, ba lɔ ke ye lueel yic, ku kënë ŋe kë cï rɔt looi. Maketh, aca leec arëët, Maketh ë raan piɛth. Ke ya mɔny röt diɔ̈ɔ̈r, ɣɛn, an mïth aya ke biɔ̈ɔ̈k, ke mïth thii ke röt diɔ̈ɔ̈r, ke an daai, Maketh ë raan piɛth. Yïn ba leec thɔn ë wän mään, mɔ̈k thïn. Kë wën ë raan looi ku ë piɛth, aye Nhialic bɛ̈n bï leec, adëŋ piɛth ba yök thïn ëkööldɛn. Ee kënë alë ba lɛ̈k yïn aya. Ka yïn, mɔ̈k këdu thïn, ku thiëŋ wɔ bï rɔt looi apiɛth, abuk looi ke wɔ röt diɛɛr. Raan ë cɔl Deŋ Aruai, ë wën nhïïm tëde raan piɛth. Abɔ̈ ke tiɛŋ kööl an, ka ke Wau community. Ɛn an cï rɛ̈ɛ̈r tënë, an bɔ̈ America. An run ke dhïc cïmɛn. Wään ë jam, ku jɔ jam ka community, yïn daai yïn raan ë raan. Ayo. Pa yïn Maketh, kë cɔl kuat, aye dheen, alë ba kuat dheen, ba la thiëëk, ku mɛn ba bɛ̈n thiëëk, alë bïn këdu bɛ̈n thiëëk, kë tɔ̈u ke yïn. Yïn kuandu në jël raan piɛth, ku ba la bɛ̈ɛ̈i pathördu, abï ya kë piɛth ŋa ba bɛ̈ɛ̈i paan Deŋ Aruai. Maketh we community, aca piɛŋ we wään. Alɔ paan ë yï aluat ke Deŋ dït pïïr, ka cï Deŋ acï tïŋ. Ku ka cï liep ŋɔ̈ɔ̈th thïn bï nyan Deŋ liep thiic we, ë kɔn ŋɔ̈ɔ̈r nhom ku ë piɛth. Kënë aya leec në wën thiin cɔl Maketh. Ku ka ya lueel kënë abï Nhialic abï cɔl ë roor në piaan, ke cïn kë bï kueer, bï kë piɛth bï liep looi paan Deŋ Aruai. Ku kek raan ë ŋa cï ku tïŋ kɔn, ku mɛn wo jam ke kë piɛth ë jiɛɛm wo thïn. Ba we ya ke leec ke community kɔc ëbɛ̈n ëkööl, ëbɛ̈n ë këden, ku bäk witness. Ku ka ya leec ë thaŋ dɛ̈t bɔ̈ tueŋ. Bäk bɛ̈n thïn, ku bäk ya guɛɛr ë step ŋoot ke bɔ̈, bäk ya bɛ̈n, ku bäk tɔ̈u thïn. Ku wek, we shabab, yen ke kueer kënë. Tɛ̈n ke bï këde raan aa looi ë wei, wei rɛm awën ŋoot ke thiëc thiëëk. Ku wo kɔc thiëëk, ayuku kɔɔr ye wëndu wala nyandu, kënë yen ke kueer, ku acïn kueer dɛ̈t acï piɛth. Yen ke lë ba lueel, we cak leec, we amï thök ë can thaar acï kuur, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Rin ke Bɛ̈nydït, kënë acï wɔ dɔm ë cɛl cɛl ku ka ye miɛt mit. Aye kë piɛth arëët, bï nɛn ka lueel ke thïn ka bï döŋ bï mïth. Jal kënë kaŋ dɔm, acie kë kaŋ bɛ cuat wec ë thaar dan. Kë lë ba kɔn lueel ë Nhialic. Ë Nhialic ënë ka lɛɛc. Na wën cï thaar kɔc cam ke dït yïn wën cï cä bï jɔ ker ka cï bɛ. Cän kë ya lueel ake kööl ayum. Rin kï ka ke wën, alë bï kɔc kɔ̈c. Elizabeth Adän ë paan Maketh ba lɛ̈k Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke tiŋ kuny yen Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Apiɛl ë yöŋ yen kënë bɛ̈n guur. Kë yan ë bɛ̈n guur yïn awën cï wei piny. Ca bï kueen arëët. Lɛ̈m de Arok atɔ̈ Brisbane. Nyande Akuɔl acï dït, na ye kɛɛc miäk, abï bɛ̈n abäk tïŋ guɔ̈p. Ka bɛ̈n wään lë miäk, acan bɛ rëër nhiam jɔ rëër ciëën, wo ya Akuɔl yic. An cï bɛ thou wën yï thii. Wun cɔl Paren, ku wun cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku Apadɔ̈ɔ̈r në nɔm dhïc. Kë yen kɔc jɔt ë mïïken. Pïïr ëbën an, ë Paren. Diiŋ na wɔ wɔ wën aköl, ë ka wa wën ë cɔ̈t ë bï lɔ. Alɔ Iran. Kööl wään tïŋ an, plan ka kën guɔ bɛ̈n an, bä wën miɛt, wan ë run cäl ë train. Ku bɛ bɛ̈n këde bäth. Ɛn an, ë nyan Paren. Pïïr ëbën an, ë cɔɔl nyan ë Deŋ Arok. An, ë nyan kënë Jɔn dï. Ë lëmda pïïr ku boda pïïr. Yen ke nyin an jam guur ë lɛ̈mdï. Kënë ba lueel acär ba jɔ ciɛk. Ɛn acï bɛ̈n a motion, tiëŋ an plan. Maketh Bol, Maketh Bul Bol. Nhialic kenë yïn. ë paan Diŋ Naruei, ë liŋ ŋoot ke dhil yï rɔt thïn. Aluɛt, ku ɣɔn lueel ë ɣööt, ku lueel aa ɣööt cï thiäŋ rëëc, abï thiëër miäk arëët bï thiäŋ abï nɔm jiɛl wei në tiŋdu. Aca looi në yekööl, naan ë wän ma. Abï thiäŋ nyɔk en ë ɣööt, kë lë ba thɔ̈n week wedhie, wek kɔc ëbɛ̈n, ku yïn, yïn Aluɛt ku Maketh. Ee cïn ku ye dɛ ben bɛ tïŋ, acän bï gam, cï man ye Diŋ Naruei nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r gam. Acän nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r wään ë Diŋ Naruei ke ke gam, na cɔk cï nyan Padɔ̈ɔ̈r. For example, alë ba lueel Adelaide, ë nyan ë Biar ë Duööt. Ke bï Mayɔm ë Deŋ Maketh gam, ku trust ë wo Diŋ Naruei, ye wo ye gam, ku wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ruei, cï bɛ̈n gam. Ca fulfill ye kööl, cɔl rɔt gɛm, bï kë ye wun looi, bï raan ëbɛ̈n bï tïŋ ke ca ye looi. Yïn Maketh, yïn ca thɔ̈n ayen ë lun. Bɛ̈n cïn bɛ̈n paan ë Diŋ Naruei, ee Nhialic yen ka be cuöl wei wero. Ku ka cïn nɔm akuul aɣɔn, rëër Aluɛt, ke cï la tɛɛm piɛmic, ku yen ɣööt ke mïth, cïn amada cï la paan Diŋ Naruei. Yen ka motion. So ɣɛn an cïn kë lë ba lueel ye kënë, ee Nhialic yen ka lë buku leec. Ku bäk cak apiɛth, ku bï we yïn athiɛɛi. Acä raan ë cɔl Diŋ Naruei, ku ye raan de wään yïn cïn ë bä bɛ liep bɛ̈n, ye ŋa bï wändu bɛ muk? Ke kɔc cɔl Parel, ku na de la ka kɔc ŋic cin. General Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï cieŋ, ku yen ka kääc an, cïn ke ŋic cin de thïn cɔl Parel, aa kɔc ŋic cin. Ënë ca kääc ba jam de nyïïr ke Parel, ba ya guur, ke ya jɔl Adän ë Luaan Maketh. Ku ya nyan ë Deŋ Naruei Parel. Ë lëmda pïïr, ku bɔ̈da pïïr. Yen ke tɛ̈n de tiŋ de wën ë Maköör Aluɛt wën ye rɛ̈ɛ̈r thïn ë Maköör Aluɛt wën ë tiŋ de tiŋ. Aluɛt ë ŋa dït dïït? Ë mïth ka diɔ̈ɔ̈k. Ɣɛn wën ë dïït, Adiɔ̈r Alääk ku Mabiöör Alääk. Mabiöör Alääk adhil luɛɛl, luɛɛl athiɛɛi wäär ë ɣɔ̈k ke thïn. Awën thiin kääc wën ë luɛl ë Mabiöör, Mabiöör Alääk atɔ̈ dan wën ë man diɛɛm ɣok, ë cɔl Bul ë Lual. An raan de paan de, daläŋ de luel, lakin acïn kääc an. So ɣɛn an cïn dïït ba la wek cak leec, mïth ke wän ma, ku jɔl a wun raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a wek, wek ke wek paanda ruän ë Bor. Acän akɔr wɔ thiëŋ na kum, ɛn ka kum jam de nyïïr dït atɔ̈ ka seti. Na ye thaar ë YouTube kënë ye woi, ku yen kï kë jal looi de kun, Nhialic abï ya tök kënë week, ku yïn ca thɔn ayen ë lul. Yïn ca thɔn ayen ë lul ayen ka. Aluɛt, paandu acieŋ ade kɔc, röör diöök wut Ayual, nyuak ëbën, aba la lëu aba ciëën. Ku paandu acieŋ ade kɔc. Ëmën de paan wïc kɔc, wek ka bï jɔl a köŋ na yen ë lun kënë wɛ̈t akëcun, ku yak köŋ de paan ë Bor Army. Yan acïn thaa ba bɛ nyuc, ba jam. Nyïïr thii wën cï ke tɛɛm wei, akïn ke tɛɛm wei. Wok acï dak. Wo nyïïr dït wën jɔ kɔc tuɔɔc luɛɛl. Ke ye ke ka bï jɔ dɛ kɛɛc. Abï jam, acïn kë bï wo bɛ bɛ̈i thïn. So, athaada yen acï rɔt cam, wo kënë cuk jam, ku wël lueel, yen këdï ye wël lueel, kënë bï kë döŋ. Bï mïth na miäk, lek nïm riɛɛr, ke tïŋ ka thek. Ku be raan wën cïn de ye ŋic ye rin nɔm ka piŋ. Aya ŋoot paandun acïn kë bï wä rin nïm. Aɣɛn an cï bï jam, ke ya raan jam, aya rɛɛc Maketh, ku ye kän ku yen bɛ̈n paanda. Ë kɔc wën wo yï ke wïc yïn wuɔi kɔ̈u aya. Yïn ya woi ke wën ë wään, yïn ya kuany cuk ba bɛ̈n Kɔŋɔ̈ɔ̈r yɛn. Na ca rɔt dhiëëth, paan ë cööt ë mëdou, ke Nhialic kenë yïn. Ye Nhialic pïïr. Ai, ku cï Nhialic leec ku cï thok apiɛth. Riɛm bɔ̈. Riɛm bɔ̈. Ee yen, wɔ kɔc kuɔ piɔ̈ɔ̈c acïn apiɛth. Malec. Ɛn acï thök jam. Ɛn cï dït dït ba la thïn, thaar abï bɛ̈n ruääi. Ku cï gɔl nyin, abï nɛn thaar ban këdïn ba lueel, ke kërë ruääi, ku kërë cieŋ, ban abɛ lueel. Lakin an kɔɔr raan ë dɔm cin. Ee yen. Ee yen, ku cï thök, yen kë wɛ̈t ë kë cï thök ënë. Ee yen, anɔŋ ka thiëëc yen ke mɔk ë adɛ̈, aka ba keek looi, yen ke lɔŋdan ë Jiëëŋ. Na ye wään baai wën nyïïn, ku la raan kɔ̈k, ke raan aye nyuɔ̈c. Ku na nyuɔ̈c yïn, le nyan thiëk cï man aluɛl, ke ke tau ye kɔŋ aguëk ku pïu, ke ku jɔ ke yiën yïn, ku jɔ tök, ɛn bä jɔ mat, ee yen acï, akën atɔ̈ ya. Yen, wërëŋdan, ee wërëŋ ë näär, yen acï döŋ ciëën, but acuk liep bei, ku kek aa näär ëbën. Le ya yen, ku ye ke gɔl luɔida, yen aka ya döŋ ciëën ë kënë. Ee yen, wackiɛ̈, ku ke yï dït, wërëŋden akï yïn. Yen luɔida cï jɔ thök, raan ba jɔ cɔɔl man, abun, wo yen lɔ, ku na nɔŋ thiin ku wo wec wec ma bï ka ku wo jɔ wec wec ku lɔ bï. Ka kënë aye jɔ tɔ̈ ya yïn abun, Peter Lodit, abï wo jɔ yen kë bï wo lɔ bï. Ee Nhialic ŋa ye gɔl, ku Nhialic ŋa ye gur. Thank you. Wo cï luel ka, wo cï lëu ba luel, ca thaar aye wo diɛɛr. Wo wei diɛɛr, thaar aka juëc, mi kɔk jɔt wo piɔ̈ɔ̈th. Kë bäk lɛɛr, we yï Maketh, we nyan lɛ̈k. Kë tɔ̈u në buŋ de Hebrew. Alueel gam, yen ke nyic, yen ka ye ke ŋɔ̈ɔ̈th, ku yen ke nyuɔ̈th ke kën ke ŋic. We cï röt piŋ, we kïn paandun akën kɔn rau. Ŋäthkï, bä Nhialic ë we cuɔt. Lɛ̈ŋku. Yïn cuk leec Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn dhuk leec Nhialic. Ëmɛn cï wo man yïn Nhialic ye kë piɛth ye kööl yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Yïn ke kɔc ku yïn ke ke cuɔt Nhialic. Wurkuɔn man ke cï röt piŋ, ku bï kënë kɔc dït nïïm, aye wo yïn cɔl bä ke yïn athiɛɛidu. Kɔc cï bɛ̈n Nhialic ke gër në ɣän wääc kedhie, bä ke dhöör në ɣän ke bï ke thïn Nhialic na thiɛɛi jɔŋ dït duɔl acïn. Kɔc tɔ̈ Nhialic paan Victoria ye cï wo man yïn Nhialic, dhöör wo në ɣän kɔn ke nïn wodhie. Buk ye kënë dhil, buk dhiac ke mɛ̈r wo thïn Nhialic në nïn bï bɛ̈n tueŋ, ku yïn buk ya leec, kë bï tɔ̈ wën wook, ku bä tɔ̈ wën keek aya, keek ke Bɛ̈nydït. Bïk luɔidu bïk muɔɔr tueŋ Nhialic cï gäm cï ke gam, në rin piɛth Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ee yen, shukran everyone. So, kë buk looi, ee wɛ̈t ke ku nyïïr thëi ka bï rɔt bɛ̈n tueŋ, ku bï ke lɔ camera, ku buku ke jɛ cï ke wun puɔl cï ke ya dɛ̈ɛ̈r away from the camera. Ku buku ke lɔ Aja ku dik nyan ke Africa nyan wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, DJ Mataka mɛnh Ayuan Mathɔn ë Duleŋ. Mataka on the beat. Star Production. Ye tiŋ la dhali, ye momali, tiŋ ënë juɔ̈ɔ̈r röt pïïc, ye tiŋ de wun ŋa, ye tiŋ de wun Bol Manyɔk la dhuk. Ye tiŋ la dhali, ye momali, tiŋ ënë juɔ̈ɔ̈r röt pïïc, ye tiŋ de wun ŋa, ye tiŋ de wun Bol Manyɔk la dhuk. Ye tiŋ la dhali, ye momali, tiŋ ënë juɔ̈ɔ̈r röt pïïc, ye tiŋ de wun ŋa, ye tiŋ de wun Bol Manyɔk la dhuk. Tiŋ pan wïïr, tiŋ pan yak, tiŋ pa jiɛk dït, tiŋ pa diaar dït, da jaŋ kura yuel. Ayual Mathɔn wun thiëëk nyan wun nɔm, tiŋ wun thiëëk nyïr ka dhuëŋ, tiŋ wun thiëëk nyïr ŋic käŋ, nyïr ënë ke daai. Anhiar ke ya tiŋ wun Ayual dït, tiŋ thuɔŋ barɔŋ, ya tiŋ wun Ajaŋ de kur kun de yaŋ ë tiŋ, ku ya tiŋ wun nɔm pa wïïr. Ɛn kïn adë ke jï thiaak atɔ̈ Ayual guɔ̈p. Anhiar kë yan tïŋ wun Ayual anɔm bɛ̈n, wundït ë Deŋ Ayaŋ, anhiar kë yan tïŋ Ayual guɔ̈p. Anhiar kë yan tïŋ wun Ayual anɔm bɛ̈n, wundït ë Deŋ Ayaŋ, anhiar kë yan tïŋ Ayual guɔ̈p. Anhiar kë yan tïŋ wun Ayual anɔm bɛ̈n, wundït ë Deŋ Ayaŋ, anhiar kë yan tïŋ Ayual guɔ̈p. Anhiar kë yan tïŋ wun Ayual anɔm bɛ̈n, wundït ë Deŋ Ayaŋ, anhiar kë yan tïŋ Ayual guɔ̈p. Mataka on the beats. Ye tiŋ lakëlë, ye momëlë, tiŋ ɛn ë juöör röt biic, ye tiŋ de wun ŋa? Ye tiŋ de wun Bol Manyɔk Lagu. Ye tiŋ lakëlë, ye momëlë, tiŋ ɛn ë juöör röt biic, ye tiŋ de wun ŋa? Ye tiŋ de wun Bol Manyɔk Lagu. Ye tiŋ lakëlë, ye momëlë, tiŋ ɛn ë juöör röt biic, ye tiŋ de wun ŋa? Ye tiŋ de wun Bol Manyɔk Lagu. Tiŋ pan wïïr, tiŋ pan yak, tiŋ pa jiɛk dït, tiŋ pa diaar dït, da jaŋ kur Ayuel. Ayual Mathɔn wun thiëëk nyan wun nɔm, tiŋ wun thiëëk nyïr ka dhuëŋ, tiŋ wun thiëëk nyïr ŋic käŋ, nyïr ënë ke daai. Anhiar kë yan tiŋ wun Ayual dït ë tik thuɔŋ bɔrɔŋ, ya tiŋ wun Ajaŋ ke kur kun de yaŋ ë tiŋ, ku ya tiŋ wun nɔm pa wïïr. Ɛn kïn adë ke jï thiaak an tɔ̈ në piny yï can ë laak cï miir. Nhiar kë yan tiŋ wun Ayual ënɔm bɛ̈n, dït ë Bol Manyɔk, nhiar kë yan tiŋ Ayual guɔ̈p. Anhiar kë yan tiŋ wun Ayual ënɔm bɛ̈n, dït ë Deŋ Ayaŋ, anhiar kë yan tiŋ Ayual guɔ̈p. Anhiar kë yan tiŋ wun Ayual ënɔm bɛ̈n, dït ë Rɛɛc Marial, anhiar kë yan tiŋ Ayual guɔ̈p. Anhiar kë yan tiŋ wun Ayual ënɔm bɛ̈n, dït ë Deŋ Ayaŋ, anhiar kë yan tiŋ Ayual guɔ̈p. Anhiar kë yan tiŋ wun Ayual ënɔm bɛ̈n. Godwin Production. Nyan Kɔŋ, Nyan Cäŋ Baai, Nyan Kɔŋ, bɛ̈n ale.